Tentan kah zani le tuni a nih veina, a nitak nihna zom thei dingin ah hun pha hong pia Topa Jesu minthanna ngah ta hen. In ah, khualam a ten lamdang sa mahmah in ah, bang hanga nang nitak a tentan pia na hiam? Zan kimkim a ci-in, zani a a muh ciang lamdang sa lua e. In ah, hih lam a dinga pen nai khat le lang hi ven maw, kilamdang pen. In ah, nasep kikin mahmah ih takteh sun sang nitak lemzaw hi ci-in ah gen in ah, tua mah bangin ah sun sang nitak lemzaw dinga i gelnate Topa in hong thukimpih in ah, mimal hizah hong kaikhawm Topa Jesu minthanna ngah ta hen. Sianute zong pai phei nuam hang e. Sia Pangpa nawn kei maw? Sia e. Teci panna pen nipi ni hong nei nuam ing in ah, a diakdiak in ah, pawl mundang ah ci-in in ah kum 15 bang Pasian na sem napi, bang hanga hih oneness upna hong pai dihdih hiam? Mate, sum deih ai tam, ahih kei leh min le za deih ai tam, ahih kei leh hauhna minthanna vangliatna deih ai tam maw? Ahih kei leh ama omna munah mi tawh kisia ai tam, mi tawh kilem lo ai tam, ci ahi zong e maw? Up omna laih cih ciangah pen a hang khat om teitei ahi ve. Pawl tai i cih teh a hang khat om hi ei. A mawk tai hi peuhmah lo maw? Tua ahih ciang kei a tawh kisai pen thei nai vet lo ding na hih ciang ua, tua pen theisak nuam ngiat ka hi ve. A nga tun gen ning ci mawk leng pen a nai a pai ding ahih ciangah i thusin ding sin man lo ding hi zel hi cianga. Tua hi in ah a tei man dingin hong lamen ing in ah, tuni in ah thu masa tam gen kei ni in ah, i thulu pen bang ahi a le guai? Zion paina lampi kihilh un. Guai, tua hih Zion paina lampi tawl lopi in vantungah bang kitung thei tam? Kitung thei lo ding ahi ve. Zion i cih tak cianga vantung gam hi a, tua ahih cianga Zion paina lampi kihilh un cih cianga, mi tampi Zion paina lampi kihilh loin maw, a Zion nopsakna kihilh thapai e. Zion nopsakna kihilh thapai in ah sun om lo, zan om lo, nop mahmah ding hi. Mi vom, mi kang, mi lian, mi leu, mi zawng, mi kideidanna om lo hi cin, a nop mahmah nading teng gengen pongin a lampi kihilh lo mawk ahi ve. Mate, nupa kiten pen a nuam mahmah hi cin a kal thu ding kihilh lo, tentan kipia lo. Tua ahih cianga Sia Kap pen siang mahmah in ah, aman mawlet that nak leh tentan piak tawh thuah pah, hilh cian pah lian. Sia Kap maw, siang taka man hilh pah lian ahi ve. Tua pen thei sitset pah ding cihna hi in ah, tun a vantung gam nopsakna kitang gengen in a lampi peuhmah kihilh sawm lo. Tua ahih cianga a li gupna thu kigengen pong mawkin gupna a hang la kihilh se peuhmah lo. Tua ahih tak cianga tuni in ah a lampi thei lo pi a kimawk pai thei lo mate. A lampi ahi ve tua i kihilh ding. Tua hi in ah kei Malaysia hong pai ding in ah, kongta kong tun tak cianga Thai pai dingte kongta pai mawk leng pen Mali kong tung thei dia? Tung thei lo ding ka hi ve. Tua ahih cianga kei pau thei lo pa nangawn in ah, mi en en in ah, hihte Thai pai ding hi, hihte Sen pai ding hi, hihte Singapore pai ding hi cih pen zon cih taka zong in ah, kongta tam cih taka tam ahih cianga mun khat bangah va lut khial liang ka hi ve. Ka lut thei leh Malaysia Kuala Lumpur lutna hi lo hi in ah, Thai paina khat hi in ah, ka kawnggak teng suah, ka nai teng, ka khedap teng suah, ka van teng khempeuh hong sawn pheisak khin un ah, a den ciang ka passport a muh takteh, nang hih lam ding hi lo, hua lam ding hi ci leuleu ahi ve. Ka heh suak ahih cianga a tungin bang dia gen pah lo, ka puan, ka kawnggak phel khawng a baihsa na hi ua cin, kia pah mah hanghang e. Bang diang hilh pahpah lo ci se ka hi ve. A kawnggak teng phel khin ta, van teng khempeuh tua a pam pana la phen tua khit cianga, nang hih lam ding hi lo, hua lam ding ci in ah, a mun ding kong zonzon tak cianga kong tun theih mah banga, van Jerusalem khuapi i tun theih nadingin a lampi i zon phot kul ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua a lampi theih lo pi a kimawk tun theih hi peuhmah lo hi cih tua a gen nuam hiang. Tua in ah a lampi i cih takte baih het lo a, tua ahih manin ah Zion lampi kihilh un. Koici kihilh ding hiam cih leh, lamlui le lamthak in bang hiam? Zion paina lampi kihilh un cih takte lamdang om cihna hi a, lamka om cihna hi a, lampi khat bek om lo cihna hi a, tua ahih takte lampi tampi tak om ahih manin ah lampi tampite sung pan Zion paina koi lai hiam? Gamdang pen tampi tak om in Malaysia kongta koi lai hiam? Vanleng tampi tak om in Malaysia pai ding vanleng koi pen hiam? Cih kan mel lo dingin ah vanleng khat peuhpeuh tung khua kahto vangvang kei leng hi thei lo ding ahi ve. Tua ahih ciangah ama lampi zon kul hi. Halleluiah. Halleluiah. Hih tengah limsuai ing in ah, hih pen na lung uh mangsak kei unla, den ciang a tawpna gen ni in ah, a paizia khat tawh kisai in ah, tua hi in ah tu-in ah lamlui, lampi, Zion lampi dong un lan tawn un cih takte Lai Siangtho sim dingin ah a kician mahmah kim nang hong sim inla. I nau ve. I nau ko mah leh. Aw, tua na om Lai Siangtho sim kivai cia mah na nam hen aw den ciang. Ina, kim in Lai Siangtho hong simsak ding ina, Jeremiah a lian 4, a neu 6na hong simsak leh maw. I maih khat a om na. Mipi lamah na kem vo. Tuni pen damtaka hih hiathiat ni ina, Lai Siangtho sim tawh zong thuah ni in maw. Ina, 6na. Jeremiah a lian 4 a neu 6. Zion paina lampi kihilh unla, na suahtak theihna dingun tai un. Zekai kei un, bang hang hiam cihleh leilu lam panin siatna lianpi ka hong puaksuk hi. Pasian in a kammal thupha hong piaksak ta hen. Zion paina bangci, Zion paina lampi kihilh unla, na suahtakna dingun tai un. A lampi kihilh lopi ah a gupna i gengen hang, lamkal ah zuih ding om ahi ve. Israel mite pen Kanaan gam zuanin pai uh a, ahi hangin a pai khempeuh Kanaan gam lut lo a, lamkal ah a lom a tangin ah si a, Kanaan gam mu loin ah mi tampi tak bei hi. Bang hang hiam cihleh a lampi ah thuak dan ding, phutkhak dan ding amau sinkhol lopi ah pai meimai uh a, tua bek hi loin ah beh 12, nam 12 sung pan Kanaan gam a en dingin ah mi kisawl a, nam 12 panin ah kiteelin mi 12 Kanaan gam a et takteh mi 10te lungkiatna bekbek, hih bang updan sandan, hih bang zuihdan man kei, hih peuhmah hi thei kei, mi a tawh zong kibang kei cih dana lungkiat theih nading kammal bekbek mi 10 in zang ahi ve. Mi nih in ah hi lo e, eite in i zo ding hi. Bang hang hiam cihleh Topa in hong seppih ding a, i zo ding hi. Mi nih in tua kammal bek zang uh ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih ciangah 10te i suan le khak khempeuh in Kanaan mu lo takpi a, nih bekbek, tua suan le khakte bekin Kanaan mu hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua ahih ciang vantung gam pen maw, mi pawlkhatte na a gupna thu i gen tak ciangin ah vantung gam lah lian mahmah a, tua banga mi khempeuh tung dinga Pasian in ah a sap hi mawk a, tua bang hi mawk leh a, no bek vantung gam khawng tung dingin gup ngah ding khawng hi leucin, a vantung gamah kolong lo lo ding hiam, kothawl lo lo ding hiam cih dana pawlkhatte in ngaihsun zanzan ahi ve. Vantung gam thu tawh kisai Topa pen a buai loh dan maw? Mi teng 1100 sang, mi teng 1100 thuman lo ah a nungta mi sang, mi khat thuman ah a nungta a it zaw Pasian ahi ve. Halleluiah. Amah mi tam tawh buai lo, mi tawm tawh buai lo. Ka laisai vantung gam hong tun uh takteh tawm lo ding ahih ciangah hawm lo ding ka hih takteh pawlkhat a ci maisak ziauziau ning ei cih bang dana amah tua a buai hi zenzen lo vai. Mi tawm mi tam tawh a buai hileh Noah tuicin a tun laisan tak khawnga mi tampi tak sanga Noah te innkuan giat bekbek a suahtaksak zawhna pen bang a deihna hiam cihleh mi tampi tawh buai lo, thuman tawh a nungta mi giat tawh a buai zaw Pasian ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tawm man gupna kingah lo, tam man zong gupna kingah hi zenzen lo, thuman thutak tawh a nungta mite bekin gupna ngah hi. Amen. Halleluiah. Temen tuninah ei updan ei sandan kisai lo, Jesu deihdan tua thupi penpen hi. Halleluiah. A nuai-ah ensuk ninah Mika a lian 4 a neu 2na ah Zion paina, Zion panin thuhilhna hong gingkhia a, Jerusalem pan Topa thu hong paikhia hi ci. Halleluiah. Zion panin thuhilhna hong gingkhia a, Jerusalem pan Topa thuhilhna hong paikhia hi. Tua hi ciangah eite khempeuh pen nuntak tawntungna i ngah theihna ding, thuman thutak i theih nadinginah Zion paninah thuhilhna hong ging dinga, tuni-a thu hong kihilh pen Zion pana hong ging thu hiam? Zion paninah thu hong kihilh dinga, Jerusalem paninah Topa thu hong paikhia ding hi. Tuni-a hong kigenkhia thu pen Jerusalem pan hong paikhia thu hiam? Zion pana a kihilh thu hiam? Tu tunga lungdamna thu a gen siapa thugen pen Zion pana hong pai thu hiam? Jerusalem pana hong gingkhia thu hiam? Cih tawh kisai pen Lai Siangtho tawh sittel den ding hiang. Halleluiah. Halleluiah. Nuih nading bekbek gengen ning ci leng zong gen ding om mah inteh, ahi hang nuihna a tam luatna ah thutak om lo hi. Tua ahih man tuni in ah thuman thutak tawh a nungta ngiat ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Ahi zong nui zel ding hiang, halleluiah. Maitai kei leng lem lo zel hi. I mel khong deih bang lo lai guai, maitai kei leng vaisah mahmah hi ve. Tua hi ciangah maitai zel ding hiang, halleluiah. Tua ciangah biakinn sung i cih pen gentutpihna hi lo mawk ahih ciangah maitai mahmah nading mun ahi ve. Halleluiah. Nui siuhsiauh den ding, maitai mahmah ding, lawp mahmah ding. Amen. Halleluiah. Ya sianu bang ding hiang, sianu Ciangno. A Facebook ah Ciangno ci se ve. Nu Ciang ci ta o. Min kamsiam hong pia dih hi. Tua ahih manin ah i thuzakte, i thumuhte pen Jerusalem pana hong luang hiam, Zion pana hong gingkhia hiam cih pen Lai Siangtho tawh taih pahpah ding ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tuni tak in ah, tuni tak hong pai pan ning ci a, zan ni ah hong pai lo. Tuni ah hong pai pan lian i om a le guai khut hong lam dih vo. Ei, lungdam ei. Ka lai tam peuhmah hang ei. Zan ni a i maban tuni a zom dih hiang in ah, lai panin ah en dingin zong lamen ning in ah, lungdam mahmah. A nuai ah en suk lai ni in ah, Lai Siangtho pen hih tengah kigelh suk in cin, no a thu na behlap zel un la. A nuai ah en suk ni in ah, Jeremiah a lian 50, a neu 5na ah, Zion khua lampi a dong ding uh a, tua khua lam maingatin hong pai un. A kimangngilh ngei nawn lo ding Topa tungah tawntung thuciam khat bawl ni ci. Halleluiah. Koi lam nga ding? Koi lam nga ding? Zion lam nga ding. Halleluiah. Lehngat lo ding. Sia Kap in thu hong gen pen tha ka ngah mahmah khat om ahi ve. Penglam lianglaih hong ci se in ah man pen. Penglam lianglaih ci in ah, penglam pen singtawn pua in ah vai ciah hi ci. Singtawn pua vai a ciah pen a taklamah singtawn a puak pen phungkho pen a taklamah lamsak lamah ciah. A liang kham lua mahmah ih cianga ngaihsunsun ngaihsunsun in a liang la kham lua mahmah ih tak cianga kihei ziau in ah lamkhang lamah a liang koih se ve. Tua dan khawng upna a nei kiom thei sansan hi. Tua ahih manin ah hih lai-ah bang gen hiam cih leh Zion lampi dong uh a, tua khua lam maingatin hong pai un. A kimangngilh ngei nawn lo ding Topa tungah thuciamna bawl ni ci. Halleluiah. Zion lam a maingat ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Amah tawh thuciam a bawlkhawm dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Praise the Lord. Halleluiah. A nuai-ah simsuak suk ni in ah, Jeremiah a lian 31 a neu 6na ah, tho un, Topa i Pasian kiang Zion khua ah va pai ni. A ihmu mite tho ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah kikhang ma thei mawk hi, bangah kikhang ma. Ki-ihmu thei mawk hi, bangah ki-ihmu. Kilusu thei mawk hi, bangah kilusu. Lupna tung bek hi lo, tutphah tung bek hi lo, upna ah zong kilusu thei hi. Hei, teep le muam ah zong ki-ihmu thei hi. Hei, zu le sa kham theih guai thei ah zong ki-ihmu thei hi. Tua khit tak ciangin ah Pasian pen i cih pongmawk hangin ah khat bek hi sam kei ven tawh cih tawh ki-ihmu thei hi ei. Kilusu thei hi ei. Thuman thutak i tel khit tak ciang maw, kilusu kik thei e, i lungbuai thei kik e. Tua lai mun pan khang lo ding ci hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi ciangah Pasian kiangah va pai ni ci hi mawk hi. Tua hi takteh i thuzak pen mun tuamtuam panin ah thu tuamtuam zong za ding hi hang. A gendan sakdan zong kibang lo ding hi. Tua na thuzakte na lungsim pen hong khim dinga, hong ihmusak dinga, thuman thutak ahi Jesu bek lampi, Jesu bek nuntakna, Jesu bek gupngahna, tua thu in na nuntakna hong zel zo nawn lo a, leitung ling le kiakte hang le thugen siamte hang le lasa siamte hangah na lusuk hun om dinga, tuate hangah na ihmut hun om dinga, tuate hangah na khangmat hun om dinga, ahi zongin ah tuate pan tun tho dingin Zion ama kiangah ciah ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Topa Jesu in ah thu a genteh leitung thu gen ngei vet lo, tunglam thu vive gen hi. Tunglam thu vive gen ahih ciang leitung mite in tel zo vet lo. Guai, Topa Jesu a kithahna hang pen numei lam teng dong ning in ah, bang hanga that uh ai ta? Bang hanga that uh ai a le? Dawng dih vo. Bang e? Bang hanga that uh ai a le? Bang hanga that e? I mawhna tangah kithat. Ahi dia? Dimin. Ahi dia dim? He. Topa Jesu a kithahna pen na mawhna tangah kithat hi kilkel lo. A sihna pen na mawhna tangah a si bek hi in ah, a thatten na mawhna tangah a that vet lo hi cih pen i phawk ding thupi hi. Topan telsiamna hong guan ta hen. A thatten maw, leitung mite mawhna tangin ka that uh hi ci peuhmah lo a, a singlamteh tungah, a lu tungah zahkona kammal kigelh hi. Tua pen a sihna a muh a poh mah ahi ve, tua pen maw. A sihna a hang ahi ve. Bang kici, amah le amah kumpi kici tawm ahi ve. Tua hi ciah lawmten zadah lua, tua hanga that. A sihna bel nang le kei mawhna tangah a si hi a, a thatten bel nang le kei mawhna tangin that lo hi. Amah le amah kumpi kici. Tua cih, tua nangawn that ci leng, hong tho, hong pha, gospel hong pai, lungdamna thu ngen hong vak takteh, kei pen Pasian hing ci leh, tua sang si baih zaw dingin um nai vua, si hak zaw dinga um nai vua? Si baih zaw dinga um hi lo, si baih zaw ding hi. Bang hang? Pasian kimu ngei kei, Pasian kineihpa aw ci lai dingin ah ni tam peuhmah nungtasak lo ding uh ahi ve. Kei kumpi hing a cih nangawn tel zo lo a thatten kei Pasian hing ci leh hing khawi vet lo ding hi. Ahi hang Pasian ahi lam thei lo uh a, amaute in singlamteh tungah a thahpa uh Jesu pen thei taktak uh hi leh that lo ding hi ci ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Bang hanga that hiam cih leh tel taktak lo, thei taktak lo ahih man un a that hi cih pen Lai Siangtho sungah kimu a. Tua ahih takteh a kithahna, Judahte thahna in nang le kei mawhna tangah a that hi kei in, a sihna in nang le kei mawhna tangah a si hi zaw hi cih pen i phawk kul, i tel kul hi. Topan telsiamna hong guan ta hen. Tua hi in ah tho unla i Pasian kiang Zion khua va pai ni. Mawk om om nawn lo ding e. Halleluiah. Hun na ngah nak le giming ci kei lo, Topa phat le lo maw. Hei, off day na ngah nak le off day ka ngah sunsun ci-in a suak taktak free takin a sai khawng a om ken lam biakinn a om in maw. Na lungsim na nuntakna kilamdang ding hi. Ei bel khatvei off day ngah sunsun pen am lua kisa, am lum dekdek hi ve maw. Am khial dekdek hi ve. Tua hi ciangah a diakdiak ei gamdangah omte i nu i pate in hong lunggulh mahmah a, sun le zanah nang bekbek a mitkha ah luai den hi. Ahi hang na zi theih loh, na nu theih loh, na pa theih loh in nang bangci gamtat a bangci om na hiam cih thu pen phawk inla, hong it mahmah a ta, a kiangah na om nangawn, sun le zanah na om nangawn cim thei mahmah lo a, gamlapi ah kikhen a, hong paisak a, khitui naptui tawh thu a ngenngen na nu le na pa i a lungdam theih nadingin ah ho zelzel ding hi hang. Halleluiah. Mi ta mi nau i hona sum 100 a bei pen na sa lo napi hang, i nu i pa i u i nau i ho takteh ka sum bei ta ei ci pahpah kha hi hang. Tua ahih manin tu-in a thupi penpen ah Pasian tawh i kihonate ah tunin bangzah bangzah a bei zong aman hong dim kik thei ahih takteh off day na ngah ciang thu dangdang sangin ah biakinn zuanin lan paizaw in. Halleluiah. Halleluiah. Aman hong dawntuah ding a, na haksatnate mei bang hong thengsak ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin sanggamte tuni-in ah a nuai-ah en suk lai ni-in ah Jeremiah a lian 52 a neu 7na ah thuhoih hong puak, thuhoih hong puak kilemna thu a gen, thuhoih thupha hong puak hotkhiatna thu a gen, Zion tungah na Pasian in ukna nei hi ci. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Mi thu va dong sin, kuaman thuhoih hong gen peuhmah lo ding. Na lungkhamna mi kiang va ko sin aw. Them zong na lungnop nading hong gen thei lo ding. Ei, na haksat ciangin ah mi tung va gen sin aw. Bangmah man hong hihsak theih om lo ding. David pen Saul kumpipa in ah a thah ding takteh sanggam pasal giat nei hi, sagih nei hi. Amah tawh unau pasal giat a pha uh hi a. Mite in ah a upa Eliab pen muan cihtakin ah muang a, Judah mite makai dingin ah sathau kinilh ding khat om a cih takteh a gambup un ah a upa Eliab pen na za thah khin ta uh a, na teel khin ta uh hi. Pasian in kamsang Samuel hopih a pai inla Jesse suan sung panin ah Judah mite a makaih dingin, gawngsawng dingin, makai dingin khat sathau va nilh in ci-in a min zong hilh loin a mi zong gen lo hi. Kamsang Samuel hong pai-in biakinnpi sungah hong tu a, Jesse samin na ta hong paipih in a cih takteh Judah mite in a it a pa in a deihsak ahi unau pasal giat lakah a u penpen Eliab kici a, tua pen muang penpen uh ahih manin ah amah teelsa in ah na nei uh a, kamsang Samuel a tut khitteh sathau nilh dingin tua Eliab pen kamsang Samuel mai-ah hong pai takteh Pasian in kamsang Samuel thu pia lo ahih manin sathau kinilh thei lo hi. Ei i pil man, i siam man, i hauh man Topa in hong zang hi lo hi. Na kipiakkhiatna zahzah hong zang ding hi pan hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa laptohte, Topa mizatte maw, a hoih pente hi lo, a pil pente zong hi lo. Halleluiah. A lamdang mahmah na kipiakkhiatna zahzah Topa in hong zang ding hi a. Tua David pen gam sungah tuucing khat hi lel hi. Hei, tuucing khat hi lel a, ahi zongin ah a sanggam pasalte sagih a banbanah a pai khit tak ciang Samuel in ah Jesse kiangah na tate hi zah hiam ci-in ah a dot takteh a deih loh penpen, a lamet loh penpen a ta khat a cian lam phawk a, hi lo hi, khat om lai hi a cih takteh tua pa va sam in ci-in ah gam sungah a om, gancingah a om David samsak a, David biakinn sungah lutin a pai takteh Pasian in Samuel kiangah ding inla hih pa sathau nilh in ci hi. Khut bengin Topa Jesu muak ziahziah ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Sanggamte tunin nik hoih puan hoih zong silh zo kei mah ni. Aw, inn hoih lo hoih zong nei zo kei mah ni. Ei, inn hoih lo hoih teng sap zo kei mah ni. A nuam pen munah zong om zo kei mah ni. Aircon sungah zong om zo kei ni. Pangka nangawn zong i neih zawh loh hun om ding hi. Ahi zongin ah na tua bangmah tawh Topa Jesu kiang na zot leh aman sathau hong nilh ding a, na nuntakna pen tuucing, bawngcing, keelcing na hihna pan, sila na hihna pan, hih Malaysia namna pan a nuamzaw gam minthangte dongah hong lawnto ding pen mihing hi loin Jesu ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua Jesu maipha i zon nak leh aman na sem thei ahi ve. Mite in khaktan zo lo ahi mah nasepna pen. Zanin bang hong gen ka hiam leh, i pianna koi lai? I pianna koi lai? Kawlgam ah piang hi hang. I omna koi lai? Malaysia hi hang. I pai nading koi teng? USA pai ding hi hang. I tun nading koi lai? Van Jerusalem hi. Khut bengin muak ziahziah ding hi hang. Ngaklah veng, tua khuapi ka tun hun ding. To Jesu a khut pan ka let ni ciang, lungdamna khituite a luang ding a, kei hong honpa aw cin lungdam inla ka sa ding. USA na tun ciang mangngilh kei un. Na lungdamna uh khitui a luan kawmkawm in ah, aw, Kawlgam pana Sia Thang No in, aw, USA pen na pai nading uh hi ci-a hong gengen pen, Malaysia pen na pai nading uh hi nai kei, na omna uh hi, na pai nading uh USA hi ci-in ah hong gengen pen, kei ka pai ta mawk ve maw ci-in ah hong mangngilh kei un. Halleluiah. A USA pan lungnuam lua lianga na om leh a tung kahto nawn lo thei maw? Europe gam pana lenmak a zuan dinga a leng tui va tawtte tangthu hong gen nuam ing. Tui va tawt hon khat pen Europe gam pana lenmak zuan dinga a leng ziahziah honpi khat om a, ahi hang khat pen in bang ci hiam cih leh a khuadak takteh lenmak ah nasia takin ah tui limci lua, vaimimte limci, antehte limci lua ahih cianga a buh takteh a lawmte leng suak in, amah pen tua bualte le lo nim dihdiahte a muh ciang duak suk in ah tua lai munah nuamsa in ah an ne hi. An ne in ah tua laitakah nuamsa lua ahih cianga tui namkim om, nek theih namkim om, a kim lo om lo. Tua lai mun nuamsa lua mahmah ahih cianga a lawmte pen lihla zia pai kawikawi, lak kawikawi, leng kawikawi. Kha khat hong cin khit ciang ka lawmte hong ciah ding ahih takteh zui ning ci-in ah, hih panin ah na zui ziau ding ci-a amah na kiging hi. Kha khat a cin ciang a lawmte leng lo. Kha nih a cin ciang leng nai lo. Kha thum a cin ciang leng lo. Kum khat a cin ciang khawngah hong leng diaidiai uh ahih ciangah amah na thau lo ta ci. An lim lua ahih ci maw? Nek lim lo mahmah ahih cianga, tui la tam ahih cianga, nuamsa lua. Kipap diahdiah kei. Papi khat thu kidong, nang bang na ut pen a ci, khuakhang damtui ningzu suak leh. Tua khuakhang damtui ningzu suak leh nang bang cih sawm, a li ah bual nuam ing. Dawn ding hi nawn lo, a li ah bual nuam ing. Sanggamte, tuni-in ah Europe gam pana lenmak a zuan ding a leng tui va tawtte banga, tuni-in Malaysia i thau luat khak ding, Malaysia tui namkimah i kibual khak ding, Malaysia nekna namkimah i thau luat khak ding ka lau mahmah a, tuni-in hih lai munah sauvei a khawl lo dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Topa phat a na diandian kei leh thau lo lecin USA tung zo lo ding na hi ve. Gik lo ding ahi ci maw? Tua ciangah USA na tun khit tak ciangah zong Topa phat a na diandian kei leh a tua ciang level tawh hong koih dingin a sen hong koih to nawn lo ding ahi ve. Tua ahih takteh eite lamet penin a tawntung Jerusalem khuathak hi. Halleluiah. Hih leitung ciang tawh a lungkimte hi kei hi. Halleluiah. Hih leitung ciang tawh lungkim ding hi leng maw, USA minthang pen i tung zongin, gam minthang pen koikoi i tung zongin maw, i kum i damtan pen kikhan vet lo ding. 80, 90 cianga a lunmangte zong hong pham dinga, siampite zong hong pham dinga, pham ding i leibat sa bang tai thei lo ding a, ahi zongin a tai thei khat om a, gupna in mual hong liamsan thei a, gupna in hong kibuksan thei a, gupna pen en kitaisan thei kha ahih manin ah tuni-in koikoi ah i om zongin ah tuni-in lamtawp vantung i tun mateng lungkimna a nei lo ding le sih khamuanna a nei dingin Topa'n thupha hong pia hen. Halleluiah. Halleluiah. Vantung gam tun sawm kei leng a nop didan. Papi khat, pasal khat ka khuasung hong vak phei in ah, a kham mahmah khit tak ciang zu thawl khat tawi lai in ah, tua tawh hong ciah in ah, ko pawl lo siah vantung gam tung ding khat zong om kei e, ci sa. Ai ke. A kham mahmah khit ciang thawl khat tawi lai pa nangawn in ko pawl lo siah vantung gam tung ding om kei ci lai ai ve. Tua hi kei leh ka lai, za bang a limdan maw, maimai lo. Zu bang a limdan maimai lo. Kei bang zu nak nek lua ka hih cianga, hua pekpek a zu a kikoih a gimnam ka zak pen kangnam e. A thei ka hi ve. Maw, tua bel tui kihel mel kei e. Sit e. Sit kei e, ci a tel lua e. Tua bel ui kisi hi e, ci kha tel lua e. Tua pen ragong hi e, ci kha tel lua ka hi ve. A gimnam ah a mel nangawn, a min nangawn thei ka hi ve. Bang hang ne lo? A duh lo maw leh? Duh lua. Nak duh lua. Vaitun zu khong bang lim ngangau hi e. Maw, sa kawng khong lim mahmah hi e. Eih kawng khong lim mahmah hi e. Piau kawng khong lim mahmah hi e. A tuak kawng khong lim mahmah hi e. A vantung gam ah maw, piau kawng, tuak kawng, eih kawng om lo ding ahih takteh i lungleng lo ding hi ve. Tua ahih ciangah i duh khempeuh bang hang ne ngam lo a, i sep nop khempeuh bang hang sem lo a, i pai nopna khempeuh bang hang kipai ngam lo hiam cih leh, ei hong neipa siangtho in aman hong control ahih manin ah, ei pumpi pen ei a hi lo a, a neipa tel peuh leng ka pumpi kei a hi kei cih phawk phutphut leteh. Halleluiah. Halleluiah. Na kiangah te kiangah lawm aw, kiphasak ken na ci sin aw le. Na pumpi pen na ci vawh leh, nang a ahih loh lam tel in. Ei bel ei a kisa kha in ah, kihoihsak lua kisa hi mahmah lo. Nungak khat bang maw, limlangah a ki-etet leh deih bang kisa lo ahih cianga, nu, i limlang hoih kei a, dang khat lei ni, ci. A limlang ngawi ve. Tua ciangah a nu zong zia va pai in ah limlang a va lei leh, nu, hih zong man kei a, dang khat lei ni, ci leuleu ahi ve. Bangzah taka limlang thuap 30 i lei zongin ah, hih a leitang kikhel thei lo hi. Hih a leitang kikhel thei lo hi. Guai khat vei ciah i mel hoih khong kitulpih thei ahi aw. Nungakte tangvate i telsiam kei leh, i pilvan kei leh mel hoih kitulpih thei hi e. Mel hoih a valpi om thei hi e. Tua ahih ciangah hih i mel hoihnate, i la siamnate, i khuangtum siamnate, i keyboard siamnate khong i kisak theihpih leh pen, denteh bangmah man lo a singbul banga na om hun om ding hi. Na talente metbawl ding hi teh. Halleluiah. Halleluiah. Ei kha pawlpite pen nawngkai ka sak mahmah khuangpute nuakhat ngiat. Tua sang a nawngkai zaw khat om lai-in keyboard siate nuakhat dan gen theih vek lo. Lamdang lua, nuakhat cih takah kam khat paupih leng khasia pahpah, khasia pahpah. Khuangpute bang ken khuang ka tum kei leh nop thei lo ding ci-in kiphasak. Na kiphatsak leh na talent Topan remote tawh hong zit thei ahi ve. Tua hi ciah Topa hong piak siamnate zang ziahziah ding. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi ciah eite pen van Jerusalem a tung nuamte i hih tak cianga i gamtat nop khempeuh kigamta ngam lo, pau nop khempeuh kipau ngam lo. Tua hi cianga Topa a dia nungta i hih takteh hih ka pumpi in kei a hi vet lo hi. Topa a hi cih tel lecin a neipa deih bangin na kalsuan ding hi. Halleluiah. Zi khong pasal khong i neih khit takteh Nupite nang pen kua na hia? Nang pen kua, sianu nang pen kua? Sianu hong dawn dan sitai ka sak dan. Sianu nang pen kua de? Siapa ci sai e. Tha ngah lua in. Tua ding ahi ve. Khat veivei ciangah ei innkuan khawng kinauhsiat ding khawng haksa sak e. Si innkuan kha khat nuam kei ci mawk kei ve. Mi innkuante khawng, mi ta mi naute khawng tawh kinauhsiat bang cia kidat laih a cih dan dektak khat a. Khahpak ngam loin tawmvei khawng lenleng langse na picin. Na innkuante, na nu na pa, na lawmnu na lawmpa na lettak ciang bang hang len mel lo va hi cih se na hiam? Hi cih zang hi lo, hi cih suak se. Tawmzut, tawmzut kha hual. Tua dih lo, nupa khawng i kinauhsiat takte ki-en lian ding. Amen. Tuni hoih tak ci. Halleluiah. Tua ding ahi ve. Tu nei bel ci mah kina. Tua dih lo. Mi metbawl dih lo, mi hamphasak, ei innkuan kihamphasak ngiat ding. Halleluiah. Tua hi ciah nupa khawng kitottot hun hi nawn lo ve maw, kingaih mahmah hun e. Innkuan khawng kitottot hun hi nawn lo, kingaih mahmah hun ahi ve. Tua hi cianga sianu na nang pen kua ka cih takte siapa ci sei ve. Tua hi cianga amah pen kua deihna bangah nungta ding? Siapa deihna bangah nuntak kul ahi ve. Ahi hang siapa deihna bangah nungta lo dingin siapa tawh a kibang khempeuh na nuamtuam den kei mawk leh bangci mawk ding? Vaisah mahmah ding ahi ve. Zawllui le nunluite sial nawn kei ni. Kiten khit teh zawlluite khawng letkai pah uh khawng na piapia mawk hen la maw. A cuzi khawng na leisaksak mawk hen la. Mi kat khawng sinu khawng muksan zah khawng na leisaksak mawk leh i lung a kim tam? Nak lungkim loh lo ding ve. Tua mah banga ei pen Topa a kihih inah, Topa neihsa kihih inah, ahi hang dawimangpa inah Pasian om loh kala nisimin hong lengla a hong hawh den a, Topa deih lo ahi, ei hong neipa i pasal ahi Jesu ama mo siangtho hi napi hanginah dawimangpa inah a sim a thamin nek ding dawn ding hong sim piakpiak le pasalte i zite tung i lungkim loh mah bangin tua sang a lungkim lo zaw i Topa Jesu om hi. Topa in telsiamna hong guan ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Khat veivei khong maw nupate pen hun lem khong ngah zel di e. Mawtaw tung khong a vak dingin maw, hua khong a lilasi khong pai dingin a hua innsangpi khong pen mi et ding bek hi lo. Zinmang teng pai cia etpih bek hi, ei nupa khong et zel ding ahi aw. Huih siangtho khong kimusak dingin a maw, tua khong a nuamsa mahmah ding e. Tutphah tung khong a tu dingin a numeite khong i phei tung khong a kingam hiuhiau. Kikhawm khong i pai ciang a zong na pai o, na pau, na pai pai hen o ci lo ding e. Ko ka man uh ciang pai nung ei ci lo ding e. Pasalte khong kikhawm ding a kithawi ciang na pa puan na en vo, a puansilh a gawlan man maw man lo, a nektai man maw man lo, hoih tak na en vo ci ding. Ong na nga ko, ong na nga ko ci na kho tangtang ding hiang. Na pai le lo phamawh kei, kingah ngah ngai kei ci se di lo ahi ve. Ong na nga kin, ong kithawi ning, tonkhawm ni ci tangtang ding hiang. Halleluiah. Na pai pai den hen lan lamkal ah mi tawh na ton kha leh bangbang lawh sawm. Ko siate bang pen khual ka zin uh cianga i zite na hong kithawisak mel khol lo khawnga khual i zin pen nuam het loin hong kithawisak inah, puan khong khepsak inah, hong taihsak dikdek inah, hong khepsak sitset inah, tua pen hoih taka hong koihsak pen ka lai. Gospel khong pai a crusade khong i bawl takteh, i zinte kiang i tun ciang i puan i lakkhiat toh ding takteh, i menta minu mitkha luai mawk ahih cianga mawk silh pah buatbuat ngam loin kinam phot se hi. ahi hang maw? Na pa aw, amah na kithawi hen aw, kei buai ing ei, ka vok an piak ding tawh, ka nasep ding tawh, ka singeh ding tawh buai ing ei, na kithawi hen aw, amah nunun a na pai lel hen aw, hong ci mawk hen lan hi le maw? I khualzinna khawngah i puan a khep nuam tam cih taka tamin, a sawp nuam tam cih taka tamin, sawp o, sawp o, sawp o kici kha dih e. Ai hang, hoih taka hong kithawisak teh mi sawp ding nangawn kiphal lo ah kipua kik tang hial hi. Eite pen Jesu a hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Hong neipa deihna bangah a nungta dingte hi hang. Halleluiah. Kei hi om ing ei Topa, huate sawl lo ci lo ding e maw? Kei om ing ei Topa, kei hong sawl in. Kei om ing ei Topa, kei hong zang in. Kei ka om kei leh ka lawmten bangmah piang lo ding ahih takteh cih leh mah lo, kei ka om kei leh hi thei lo ding, pai tantan ding. Halleluiah. Praise and worship a kaite khawng mipi tun khit ciang a tung pan ding hi lo. Mi tun ma nai lang maw, nai khat maw tungkhol ding, ki-ap sitset ding. Oh, halleluiah, Topa tuni hong zang in aw Topa. Oh, ka leite, ka muk ka kamte hong zang in aw Topa, ki-ap lecin la na sak takteh miten na lasakna, na guitar tumna, na khuang tumna gingte a zak ciang mite lungsim om thei lo ding hi. Ang ki-ap mel lo khawng a, makai khawng nong sep le pen han ding bekbek khawng kiom thei hi. Ko siate nong ki-ap mel lo khawng a hun zang le ung maw, pawlpi mi teng ko ko thei e. A hangah kinitum thei hi e. Tua hi ciang na ki-ap dingin na nel mahmah ding, Topa, kei nang loin hi thei keng, ken bangmah gen thei keng. Ka kam pen kia hi, a gingkhiat nang bang hi in. Oh, halleluiah, ci-a i ki-ap takteh akno ciau liau thu i gen zong amen tam mahmah le lai ve. Halleluiah. Mi theih loh thu gen dingin Pasian nasem kua ta kithawi ngam tam? Tu laitak hi leh Pasian thu gen khempeuh mi theih loh kuamah a kigen ding om nawn lo. Lai Siangtho thu pen a thei lo santa khat zong om nawn lo a, ahi hang Kha Siangtho in na a sep teh na zakzaksa thu mah nang a dingin hong renew ding a. Halleluiah. Halleluiah. Na nuntakna hong kilamdangsak ding hi. Topa minthanna ngah ta hen. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Topa pahtawi in khat vei khut bengin hong siahsiah ding. Hei, hei, hei. Halleluiah, halleluiah. Biakinn sung hong Topa patah awt nading, lamlam diandian nading hi sanggamte tuni in maw. Hih khut bet khawng pen a zian om lo ahi aw. Tuni guah zu luai in a dawng cih bang om lo. Ka khut pen ka bet sawm le maw a datsi na bei cih bang om lo. Datsi thun hi lo. Nisa tawh kituan hi lo. Tua hi ciang pen beng ziahziah ding, awng awng ding, Topa phatphat ding hi hang. Halleluiah. Ken tua hi ve nop ka sak penpen. Biakinn sung khawng a tung in ah, la maitai lo in ah, mi en sunsun le zong, na mel mi in hong muh teh mi a thadah hi lo ding, na mel mi in hong muh teh a lawp hi ding. Halleluiah. Halleluiah. A nuai-ah en suaksuk lai ni in ah, Isaiah a lian 30 a neu 19 ah bang gen hiam cih leh, Jerusalem khua sungah a teng Zion mite aw, note kap nawn kei un. Halleluiah. Kap nawn kei un. A sawt lo in ah i lungkhamna hong veng ding a, a sawt lo in i dahnate hong veng ding a, a sawt lo in i haksatnate mei bang hong theng ding a, Topa lungkham singimna tawh hong kipelhsak ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua man kap nawn kei un ci hi. Guai khat veivei maw, thungen khawngah kap ding hamsa mahmah hi. Thungen khawngah kah ding baih vet lo. Mundang khawng kah neh mahmah napi in biakinn sung khawngah a kap thei kilkel lo kitam mahmah hi. Mundang khawng na kah nenna sang biakinn sung kap nenna ve. Na khitui luangsak ve. Hih lai mun pen kisitaisak nading mun hi lo. Hihna khempeuh tawh Topa phat nading mun hi. Lam ah Topa na phat ciang mi nong et teng sitai hong sa tam maw? Ci khawng kithawithawi dih lo ahi ve. Ka pai dan khawng, ka puansilh dan khawng, ka sam khawng man tam, ka lukhum kang khawng man tam maw? Ka lam dan a man tam maw? Tua dan a nang le nang na pil lai sia, Kha Siangtho na sem thei lo. Kei bangci om ka hiam? Kei koici om ka hiam cih nangawn tel vet lo a, kha bual ah kidia a, Na si taithohnate khempeuh beisiang a, na leitung ci le sa lungsim ngaihsutna khempeuh mangngilh zo dah zah donga Kha Siangtho tawh na kidim takteh na nuntakna hong khel zo pan ding Jesu hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih lai-ah bang gen hiam cih leh, Jerusalem khua sungah a teng Zion mite aw, kap nawn kei un. Eite pen Jerusalem tate hi hang. Thumthum kei ni. Kapkap kei ni. Gospel ka paina zinong kidona munah nuam ka sak penpen le nop ka sak loh penpen bang hiam cih leh, zinong dote in a gentheihna le haksatna le a neih loh thu hong gen takteh i an kam lim zo nawn lo a, bangmah nei vet lo napi in ne ziahziah un. Ka meh uh zong lim kenteh, bawlsiam kei ung cih khawngte hong gen pen i an kam lim lo, a lim thei pen a ka bawl hi, limtak ne un hong kicih teh nuam zaw hi. Halleluiah. Halleluiah. Te thumthum lo ding hiang, tautau lo ding hiang, Jesu muang ngiat ding hiang. Halleluiah. Thumthum leng kithum lum thei ahi ve. Thum lo ding. Mizote pen a etteh huai dan. Bang ci hiam cih leh, aw, in dam em? Aw, kan ṭha e. Amau, hoih ung ei, hoih ung ei ci pai ve. Ei hi leng, i maw, dam mel lo ung a maw? Ka sung pai kei in a maw? Ni thum ni li bang hi in maw? Tua khit cianga ka ci ung sa kei in a maw? Tua cianga zato pai in a kei bel hoih sa ming a hang kei ka hoih khit takteh ka pau kipan leuleu hi in a maw? Eite bel a bana i thum nading pasi zona zong kei. Mizote tua hi lo amau. Aw, kan ṭha e. Mizo kan ni, ka hmel a ṭha. Eite bel a hoih pipi nangawn kiphasak mahmah na pin hoih sam kha nge. Kei bang no hoih hong sa ta lecin, hoih hong sa kei ta lecin ka lungkim mahmah lele. A lungkim thei lote maw, a kisapna khat om hi ei. Tua dan zato om leh puak huai sa kai ve. Tua i ciah hihna bangbang tawh lungkim cih takah i lungkim pen Topa a lungdam ngiat ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Isaiah a lian 18 a neu 7na ah, vanglian Topa min omna Zion mual vanglian Topa tungah letsong hong kipuak ding hi. Topa minthanna ngah ta hen. Na letsong dingte koi-ah kipuak ding? Vanglian Topa min ci tektek ahi ve. Vanglian Topa omna hi lo. Vanglian Topa min a omna Zion mualah. Halleluiah. Halleluiah. Tua Zion mualah bang om hiam cih leh vanglian Topa bek hi loin vanglian Topa min om ahi ve. Tua min pen mite theih zawh loh min ahi ve. Tua pen mite tel zawh loh min ahi ve. Tua min pen gupna min hi a, tua min pen tatkhiatna min hi a, tua min pen na lamdang bawl theihna, mawhmaina min hi a, tua min a neipa pen kua hiam cih leh tawntung Pasian a kikhel ngei lo hi. Khut bengin Topa muak ziahziah ding hi hang. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Late nambat 134 tang 3na ah, van le lei a bawl Topa in Zion panin thu hong pia ta hen. Halleluiah. I thungahna pen maw, committee pan hi lo ding, church pan hi lo ding, Jerusalem pan hi ding. Halleluiah. Tua pan thupha a sang ding Topa in thupha hong pia ta hen. Ei bel tuni thu ngen, ni khat antangin ki-antangsak lua kisa hi mahmah lo. Tulai thungen antangte antang hi ngei lo, an ne hak. An ne hak thungen cih ding hi na. Ei bel a min deih lo liang hi ciangah antang thungen. Tua antang thungente zong a pai dite a tate vaikhak. Zasan meh na gai lo ding na thei na. A pa un bangci, a lawm nuam lo kala, Bawite, na nu antang hong tun leh heh lo ding ahi, an thangsak kei un, hoihtak koih un. na nu antang hong tung dekdek ta ding hi, kei na vak phot ning. Ei nupi pawlkhat antang thu ngen biakinn pan cia inn tun ding bang innkuanpihte lau cih taka lau. Biakinn sung khawngah i lawmte khangte i tutkhop ciang i aw bang khum dakdak, nel dakdak. Inn tung leng hai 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 hai, cai cai cai. Nik bang singten lenlan zawzen. Numeite kong ci lo khana. Ei, numeite dawm mahmah ding. Hih lai-ah Jeremiah a lian 6 a neu 16na ah hong zui vo le guai. Jeremiah a lian 6 a neu 16. Lamka bomah ding unla, khuadak un. Lam hoih ahi lampi lui dong unla tawn un. Tua hileh na kha uh ading na tawldam ding uh hi. Ahi zongin amaute in ka tawntuan kei ding uh hi, a ci uh hi. Lamka bom a cih pen Malaysia paina lamka, Thai paina lamka, Zangkong paina lamka, America lamka, Australia lamka cih hi lo ahi ve. Lamka bom a cih pen bang lamka hiam cih leh upna lamka ahi ve. Topan telsiam nang guan ta hen. Kajang paina lamka hi lo. Setapak. Setapak paina lamka hi lo. Bangtengte sia go den thei peuhmah hi vaw. Sikkeu pen bangci na hi vua? Bang na lui mawk vua tua? Ken Malaysia te sikkeu bangci hiam ci kong dot ai lel tak ve. Malaysia ten sikkeu bangci ai ta? Bang e? Sudu. Paisa peuhmah. Tua lo, tua lo sianun khat thei lai vaw. Sudu lo pen khat thei lai vaw. Subak a cih khoi vaw. Vai, vai sa peuhmah. A pau thei kei leng peuh kitottot a ni tum ni ven. Sudu ci mawk kina, subak kici mawk leng. Numeiten bang hong ci dawn ding, ka zang, ka zang, ka zang ci mawk le bang ci mawk ding. Ei, a sikkeu min gen, a veng min gen na theisa, Tedim gamah tua va kici leng ni sial a kitot di ven. Lamka bomah ding unla, lam hoih ahi lam lui dong unla tawn un. Tua hileh na kha uh adingin na tawldam ding uh hi. Halleluiah. Tua pen Topan gen napi-in amau lamka bomah ding uh a khuadak uh hi. Lam hoih ahi lampi lui zong thei hi. Ahi hang ka tawntuan kei ding uh hi, a ci teitei uh hi. Tua pen kuate hiam cihleh tiriditte. Siang gen lo dah ni. Thei lel nuteh. Tua ka tawntuan kei ding uh hi a ci teiteite kuate hiam cihleh i vengte hi ve. Tua hi cianga tuni-inah lam hoih ahi lampi lui pen dong dingin i kha in tawldamna a ngah nading ahih takteh i dot mah banga zui takpi ding. Halleluiah. Halleluiah. Gen taleng sang siam lo, za napi in la um thei lo. Dawimangpa'n na kha mit hong humsak hi ve. Ka thu sung nopna sa kei leh Satan hencip mi na hi. Na ut kei zong hell meilipi sung na tun kul ve. Tua ahih ciangah gen taleng sang siam lo, za napi a la um thei lo. Bang hang? Dawimangpa'n a kha mit uh humsak. Tua ahih ciang ut ta le ut ta kei leh hell meilipi sung na tun kul ding hi. Ciah takteh i kha mitte hong ding hi hang. Halleluiah. Hong kigente sang siam ding hi hang. Halleluiah. I zakte um ding hi hang. Halleluiah. Amen cihna hang zui tuan lo. Thu ngen lecin lah kuaman za lo, kitawng lecin lah ngaih mahmah. Khat veve ciang thu ngen. I thunget sunsun a tu kau a ngen. Topa, ko innkuan a neu pen pan a lian pen dong hong thei aw. Amen. A tu kau ai ve tua. I tate khong thu i ngetsak takteh a min a banban a lo ding. Topa, ka ta a u pen pan a neu pen dong a vai khempeuh nangman na thei, kong gel dong na theihsa hi. A vai khempeuh nang ngap ing. Amen. Hi thei lua, ai hang i tate a vai khempeuh Pasian kiang koh kul ai ve. A vai uh kibang lo ahih cianga gen ngiatngiat kul ai ve. Thu ngen leng khuapi guah zuh dana hu theu ziau lo ding inah hoih taka ngen ding hiam? Halleluiah. Halleluiah. Hih tengah bang gen hiam cih leh lamlui le lamthak in bang hiam cih tun lamlui le lamthak dong ding hiam? Halleluiah. Lai Siangtho sungah lamlui ci mawk ahih ciang lamlui in bang hiam? Lamdangte in bang hiam cih tuni-in ah pawlkhat en suk ding hiam? Roma lian 3 a neu 29 pan 30na ah Pasian pen Jew mite Pasian, Pasian pen Jew mite Pasian bek ahi hiam? Gentile mite Pasian zong hi lo ahi hiam? Hi lo e, Gentile mite Pasian zong ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian pen Judah mite Pasian bek ahi hiam? Ci-in ah dong a. Hi lo e, Gentile mite Pasian zong ahi hi. Topa minthanna ngah ta hen. Lamlui le lamthak i tel nadingin ah tuni-in ah pawlkhat en suk lai ding hiam? Roma lian 11 a neu 17 panin ah en ni. A kicing olive kung Satan in gamlak olive hiangte tawh kipeh hi. Hi phot ai ve. A kicing olive kung, olive hiangte kisattan a, gamlak olive hiangte tawh kizomin kipeh hi. Tua ahih ciangah a nuai-ah simsuak suk leng, no Gentile mite aw, gamlak olive a cihna na hi uh hi. Tua ahih manin ah a kicing olive pen Israel mite, Judah mite etsakna hi a, gamlak olive pen Gentile mite etsakna hi a. Tua ahih tak ciangah Israel mite Pasian le Gentile mite kizom. Halleluiah. Tua ahih ciangah Judah mite Pasian bek ahi hiam? Hi lo e. Gentile mite Pasian zong ahi hi. Tua ahih manin ah olive kung a kicing pen kisattan a, gamlak olive tawh kizom a cih takteh, tanglai Pasian pen Pasian nei lo Gentile mi, Samaria mite tawh kizom i hih manin, tanglai-a Pasian pen khat ahih leh Gentile mite zong Pasian khat bek a neih kul ding a. Halleluiah. Tanglai Pasian pen khat bek hi napi-in Gentile mite Pasian pen thum a gah ngeingei leh a kicing olive tungah kisuan lo cihna hi. Topa in hih thusim hong telsak ta hen. Halleluiah. Tua sang a kician zawn khat hong gen lai ding hing. Bang a gen nopna hiam cih leh, hih a kicing olive cih takteh Jesu in bang gen, kei pen ka mi Israel-te a ding beka kong pai hi, ci-in ah na gen a, nungzuite kiangah Samaria gam Gentile mite kiangah pai kei un. Kei pen ka mi Israel mite beka dingah a hong pai ka hi hi, ci-in ah gen hi. Bang hanga tua gen hiam cih leh, Mosi thukham sungah Jesu suak ahih manin Jesu zong thukham in huam hi. Thuciam Lui in huam hi. Ahi zongin ah tua Thuciam Lui in a huam etsakna pen olive hi a, tua olive kung pen Judah mite, Israel mite etsakna hi a, tua ahih ciangah hih lai-ah Gentile mite i cih pen gamlak olive kung hi a, Gentile mi Pasian a nei lo, Pasian biakhuan a ngah vet lo Gentile mite in Israel mite Pasian i zop theih nadingin a kisattan kua hiam cih leh a nungta i Pasian Jesu mi bangah hong piang a. Halleluiah! Halleluiah! Singlamteh tungah a nuntakna kisattan a, tua tak ciangin ah Gentile mite tawh kizom thei a, Judah mite, Israel mite Pasian zah pen Gentile mite in i neih kul hi. Khatvei khut bengin Topa pahtawi ziahziah ding hiam? Mi masa penpen Abraham in Pasian bangzah nei hiam? Tanglai kamsangten Pasian bangzah nei hiam? Moses in Pasian bangzah nei hiam? Sadrak, Mesak, Abednego ten Pasian bangzah bia hiam? Ezekiel in Pasian bangzah bia hiam? Tua ahih man tuni nute naute, tanglai-a kamsang khempeuh in Pasian khat bek a neih leh Gentile mi ahi gamlak olive-te in zong tuni-in Israel mite Pasian zah bek i neih kul hi. Halleluiah! Saisek tungah lengmaw gah lo a, lenggui tungah tampai-a gah ngei lo hi. Tua ahih manin ah tuni nang le kei pen Israel mite in Pasian khat bek nei a, tua Israel mite olive kung pen kisattan cih takteh Topa Jesu eite a ding a nuntakna hong pia cihna hi a, tua gamlak olive pen Gentile mi, Samaria mi, Greek mite etsakna hi a, amah hong kisattan takteh Israel mite tawh i kizop theih nadingin hong kizomsak a. Halleluiah! Halleluiah! Tulaitaka thuciam taten zong Pasian khat bek i neihna in, i Lai Siangtho sim a masa ah Judah mite Pasian pen Gentile mite Pasian zong hi lo ahi hiam? Hi mah hi, Gentile mite Pasian zong ahi hi. Topa minthanna ngah ta hen. Dr. Lian Muan Kim in ah Sia Thawng Sian tawh kidawnsakna khatah a genna uh, Dr. Lian Muan Kim in Thuciam Lui sungah Pasian pen khat bek mah om hi ci-in a gen hi. Halleluiah! En gen leng min um vet lo hi. Aman a gen ciang min um deuh se hi. Tua pen Jesu in ei a dingah hong gensak hi. Topa minthanna ngah ta hen. Thuciam Lui limlimah pen Pasian khat bek om hi cih pen kimu hi ci-in ah na gen a, Thuciam Lui-ah a om Pasian khat bek a kung olive tawh Thuciam Thak-a Gentile mite i kizop ciang amau Pasian zah bek mah i gah kul hi cih pen tunin kong gen nuam hi. Topa in telsiamna hong guan ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Thuciam Thak takteh Pasian pen khat sang a tamzaw cih bang om ngei lo. Nang pen na gah dingin bang hiam? Na nuntakna sungah Topa khat bek na gah kul hi. Tua hileh Israel mite, Judah mite olive tawh a kizom na hi hi. Ahi hang khat bek na gah kei a, Pasian pen khat sang a tamzaw hi na cih leh tua olive kung tung nang kisuan lo cihna hi a, na hiangte hong kisattan ding a, a tawpna a nuai a simsuaksuk lecin mei-ah kikhultum ding hi. Tua ahih man lauhuai ahih takteh a kikhultum lo dingin Topa in thupha hong pia hen. Halleluiah! Na kiangah na lawmte kiangah a kikhultum lo dingin Topa in thupha hong pia hen na kici vo. Halleluiah! Khultum ding ci hi ven. Kihal ding ci hi ven. Kisatkhia ding ci hi ven. Ahi hang gamlak olive pen Judah Israel mite olive tung na gah ngeingei leh na gah limci ding a, a tawntunga heu ngei lo ding hi. Halleluiah! Guai khat vei ci piangthak zial, piangthak lo zial cih khawng tua dan i thei lo ahi ve. Luancing in lasa, Luancing a thei i omna, tui mang zaw deuh ten thei mate. A lasak pen ka neu lai hi na, phawk lai e ken maw. San kik bangin angel san zel ken. Na ngaih khat tawh kingai hi siatin. Khat kia in khat ngai kik kawikawi ken. Vangsel in tui bang kiam ding hi teh, cheh, cheh, cheh. Hih la pen a man a sak lai-a a tuampi khatin a sa zongin ken bangah khia ka hiam cih leh, ei tapidawte pen than kik bangah angel san zel kiom mawk ahih takteh, angel san zel lo din Topan thupha hong pia ta hen. Na ngaih khat tawh kingai hithiat in ci ahih takteh, Jesu bek Pasian ngai ciuteu dingin mit ka lo ding. Pal am lo ding. Pal na am leh val ding. Tua ahih ciangah pal am lo, Jesu bek Pasian ngai cinten ding, tenpih sitset ding, anglai nau bang pom ding, kuaman gi bang khen zo lo ding. Halleluiah. Thugen siam khat tam takte hi mai ve mate. Khat a gen siam takte hi mai ve mate. Huih in hih lamah mu le lamah, hih lamah nung phei zel. Hih lam pan mu ci, hih lamah nung phei zel. Nung kawikawi lo dingin to nun ding. Halleluiah. Halleluiah. Kei a nai 8 le minute 15 hi pan. Ka nai pen nai 8 le minute 15 hi na. Man na sak kei uh leh kei a zat ding ahi maw? Halleluiah. A nuai-ah Johan a lian 12, a neu 24-na ah, mangbuh hum tang khat leilakah kituhin si masa kei leh, tang khat bek mah hi ngitnget ding hi. Ahi zongin si masa leh tang tampi hong nei hi. Topan thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah. Mangbuh tang khat leilakah kituhin si masa kei leh, ci ahih takteh kua hi ding? Tua mangbuh tang kua hi ding? Jesu a genna ahi ve. Halleluiah. Mangbuh tang khat leilakah kituhin si masa kei leh tang khat bek mah hi ngitnget ding a, ahi zongin kituhin a sih tak ciang tang tampi gah hi. Halleluiah. Tua ahih ciangin mangbuh tang khat ahi i Topa Jesu Khrist pen Judah minam sung panin nang le kei a dingin hong kituh a hong si masa hi. Hong sih khit tak ciangin ah gah tampi a gah mah bangin leitungah a nuntak lai a sih ma-in pawlpi mi cih bang om lo. Tua pawlpi, tua pawlpi cih bang om lo. Pawlpi cih thinah mi 12 bek ngah. Mi 12 lak pan zong khatin pen taisan lailai, khem lailai. A muan penpen Peter in zong a sih dong gum ngam lo. Thum vei nong nial ding ci, hong nial kei ning ci teitei, hong nial mah niteh. Thum vei nong nialte a khuang ding. 12 bek ngah. Ahi hang mangbuh tang khat ahi Jesu Khrist hong kivuh aw tu a, hong sih khit takteh leimong khat pan mong khat dongah Jesu Pasian a thei mite pung semsem, khang semsem, Topa minthanna ngah ta hen. Khut bengin Topa Jesu pahtawi ziahziah ding hiang sanggamte. Nidangin ah a hai pen kici, hai pen cih kammal kuaman zang thei nawn lo ding. Hai pen nawn lo. A zawng pen cih kammal kuaman zang nawn lo ding. Zawng pen dek suai lo. Halleluiah. Pasian thupha na ngah lua kisa ahi mahmah lo ahi ve. Ei om omna mun a khantohna om ahi ve. Ei kihel lohna mun khantohna tam khol lo. Ei i panna mun, i omna mun thupha sang ahi ve. Malaysia te khong a taktak a no teng na tung kei cin thupha sang het lo ding hi. No teng na tun uh ciang Malaysia in thupha sang ahi aw. Halleluiah. Um zo lo lai ding hi ve pawl in maw. Um le lo. Nak hi lo le le. Ei kineusak in ah, ei khang. Cici mawk in. Bangmah hi khang cici mawk. Na manphat lam Topan a manpha penpen a hong koih lam pen tel lo kha hiam? Halleluiah. Halleluiah. Lawm aw, na manphat lam na kitelna na kici uh le. I kitelna khuai. Tua ahih manin thum thum nawn kei ni aw na kici vo le. Thum thum nawn kei ni. Pil zo, hau zo, dam zo, siangtho zo, thupha sang zo. Halleluiah. Leitung gam 200 le gam 30 le gam kua a omna lakah ei pen kikawsel tate sawltakte upna a um pen gam 200 kimah kiom ta hinah thum thum lo ve. Tau tau lo ve. Halleluiah. Halleluiah. Ko Vaivet pan UPC kong suah tung lai vua. Sigal dinga Sia Go Den hong sam ahih cianga paisuk inah ka pawlpi bup vua paisuk inah ka lawmten khanawl pan i lukhum kang uh en cikcek uh di. Cing kikum pai ve. I misite inah i lut khit cianginah i tutna pan khumai ni ci vai ve. Kei zong sam pah ong pai, ong pai, ong pai. Na vekun hiah ding. Dingsak pah. Na puan uh laih. Na lukhum kang uh singkhia. Khu. Khuanawl pan simun i tun dong khusuak ding. Lampi ah kimatsa pai thei lo ding. Kihal phingphengsa pai ding. Mi lomom pia nei na cihna mun vuah tawmvei sung ding phot ding. Tua pen min hong en dinginah, aw, huate lukhum kang tawh kinak lawm sam ei. Nu, kilawm tak ei. Ka laisai lawm sam uh ei, hong ci ding uh hi. Tua ahih takteh maizum ding hi lo. Daihpih ngam lo ding hi lo. Mi lomomna tawmvei ta khawl ding. Tua ciang pai zel ding hi hang. Thu mang mahmah uh ahih ciang amau zong khanawl pana puante singkhia pah khu pah sih ciah. Kei a mai a pai pah mi lomom pian ka sakna mun a tawmvei sung khaw. Hihte maw, hih inn kilamte khong tua, tua dan, tua dan. Ci sa ci pang ma khem a. Ai te khang, a tua dan ai ve. Amau ci, a hang om lopi khong a, nidang a tui mang maw, a lampi uh gol khol loin maw, tun liat cih taka a lian e ci khong a, tawmvei ta khong khawsak phei zel. En khat veivei ciang Jesu pen daipih ngam lo hiam? Jesu pen mi lak nangawnah Jesu pen a min lo ngam lo hiam? Leitungah ka min a gumte ken vanah ka gum ding cici ciat ai ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ngiatin Topan thupha hong pia ta hen. Tangvalte khawng oneness na hihna hang khawngah kamsiam na ngah mel kei uh le maw? Dah vet kei vo. Hih lamah lukhum kang khu tam mahmah lele. Kawlgam lamah zong tam mahmah e. Lukhum kang khu ah a lungzuang khawng ngai dim kei e. Hih lamah Zolawkta banga Zion lasan na na tautau peuh le uh teh amau zong hong lengleng lel dingin maw? Topan lem, lemin cia cici ding e, lemin cia. Ei nih khawng i gen ciangah hih sawltakte upna a umte in ah tua dan a gen uh ci. A taktak a gen ngam lo hi hang e. Abraham in a ta Isaac zi ding midang la vet lo. Gamlapi tai 200 val bang a gamla ah mite la hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Isaac in a ta Jacob zi ding khat peuhpeuh ci lo. A hau peuhpeuh ci lo. A mel hoih peuhmah ci lo. Uantha naih cianga ci lo. USA tungtai ciang zong ci se lo. La, a mite la. Tua ahih cianga tunin zong hihte zong pen thukhung hi. Halleluiah. Halleluiah. Na ngah zawh mel kei vua na bei do uh leh siate fongset ding. Tua cianga no No pawl maw, no pawl. Siaten hoih takah hong gen nak leh mang pah lel ding. Kiphasak velvul se lo ding. Tua pen bang hang hiam cih ei pat hi lo. Mi masa Abraham in na pan khin. Isaac in na pan khin ta. Halleluiah. Ei pen thuciam tate i ciah i pu sun hi ve ei. Halleluiah. Tua ngiat in Topan thupha hong pia ta hen. Lamlui. Lamlui hi ei tuni gen ding. A nuai-ah bang ci hiam cih leh Kumpite nihna a lian 17 a neu 19 ah Judah mite in zong Pasian thupiakte zui nuam loin Israel mite phuahtawm ngeinate zuihpih uh hi ci ahi ve. Phuahtawm. Phuahtawm om ahi ve. Phuahtawm lo om cihna ahi ve. Haksa lo a khiatna. Phuahtawm om cihna. Phuahtawm lo om cihna hi lel. Tua hi ciang ahi lai munah nang le kei cih thatah Israel mite nangawn in zong zuihpih uh hi ci zen hi ve. Judah mite nangawn zong zuihpih hi ci. Tua pen bang hiam cih leh a kiphuaktawm ngeinate ci ahi ve. Bang ahi a kiphuaktawm ngeina? Topan telsiam nang guan ta hen. Hong zui sin uh leh Timote nihna a lian 4 a neu 4. Amaute in thuman thutak ngai nuam nawn loin tangthu peuh, phuahtawm peuh ngaihsutpi-in nei ding uh hi. Kinei ta maw, kinei nai lo? Kinak neih lua. Kinak neih lua en ve. Amaute in thuman thutak ngai nuam nawn lo. Action hong piah dik ai ve. Ngai nuam nawn lo. Ngai nuam nawn lo bek hi lo, tangthu peuh, phuahtawm peuh ngaihsutpi-in nei ding uh hi ci ve. Lamlui ahi Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian in a kikhel ngei lo, a tawntunga a om tawntung Pasian ahi lamlui pen na um cinten napi in, ei khangthakte in tua lamlui pen um nawn loin amaute in thuman thutak ahi Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian thu pen ngai nuam nawn lo uh a, a kiphuaktawm tangthu teng peuh thupi ngaihsut uh hi ci ahi ve. Topa nong telsiamsak ta hen. Na lamdang gen ding hi leng en zong i gen dih thei ve. Leitung bupah lei sau pen koi a om na thei uh na? Ken thei hi ve. A pi phazah nangawn thei hi ve. Kei tuate gen ding hi man del keng. Gam khangtote thu zong a gen man ding hi keng. An sai thu zong gen man ding hi keng. Bangmah gen man ding hi keng. Ka gen ding thu in Jesu thu hi. Halleluiah. A tuamtuam gen leng a zak nop ngel mah ke. Lai Siangtho i gen cianga pen a halh ding mi haksa hi. Tuni hong halhsak Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Mundang khawngah tua dan thuman thutak va gen leng. Lususu ta dih e. No bang hang lusu lo? An lim kigen hi ven. Halleluiah. Amaute in amau zak nop thu bek a gen ding sia a cial thuahthuah nop hun uh om ding ci lai hi ven. Siate khong ei zak nop bek thu gen ding sia cial ngei lo ding hi hang. Halleluiah. Ei siate in zong ei hoihsak gen ngei lo, Jesu thu mah gen ngiatngiat lel le. Tu le tu a kitelsiam kei le zong a ni khat ni teng tel veve ding hi lo. Hoi lo ding. Tangtaka pai ceuceu ding. Halleluiah. Mi khat i zahtak pian khat tam takte thugen khong laih pampam mawk le tei lo ahi ve. I lasak khong laih ding hi lo. La zong i sak nak leh thukhun la mah sa ngiatngiat ding. Halleluiah. Tua sang a khum zaw om lo. Tua sang a lim zaw om lo. Tun i Kawlgam lam bang thukhun la kisasa. Nuam mahmah, Pasian kiphatphat. Tun Sia Tuan Note phoih bang pen Tuimang ah a awng ziahziah hi. Nasia taka maw. Tua hin la khong, Zion la khong sa ding. En bel khuang lian mahmah khat nei a nge hoih ei. Khuang pen sel lo ding maw. Tawhkalh ngei lo ding. Tawhkalh ngei lo ding. Ko lamah khuang pen tawh a kalh om e maw. Amah bekin lakhia thei hi lai. Khuang khong pen a sat nuam peuhpeuh sat dia mansa standby a koih den ding e. Halleluiah. Naupa pen sat lel ding, sat sat ding, tum tum ding mah pen numei in zong tum ding, pasal in zong tum ding. Ei numei khong ten khala sa thei lo dan a te, khala pai tak te mi te mai tang biak kei. Numei i hang, halleluiah, amen, amen, halleluiah, amen, amen, amen. Hei, awng ziahziah ding e. Ei praise and worship chip ci, khala pai ciangah amen, amen. Mai tawi pah ding. Oh, halleluiah, phat ziahziah, phat ziahziah, amen, amen, amen. Diang ziahziah ding e. Worship makai ci dah. To Jesu in ka lampi hong tangsak hi, tangsak hi, tangsak hi. To Jesu in, to Jesu in. Hih bang khawng worship a sep om hi ei. To Jesu in ka lampi hong tangsak hi, tangsak hi. Diang ziahziah ding e. To Jesu in ka lampi hong tangsak hi, tangsak hi. Maitai mahmah lai dep. Tua pen ken ka lungsim ah bang om hiam cih leh, a khe tawh vuah sipiling thuahsak leng hoih ding hi a ci kai ve. Pasian phat khawng i la hawt mahmah, ei la hawt hiau lo. Tua lo pangah hi a hawt mahmah khat om lai hi lo ahi a. Bang a? Lam, lam, lam a cih zong om ve aw. Lam, lam, lam. Topa phat in lam ci nuangnuang pong maw. Lam, lam, lam. Topa phat in lam. Tua cih ding khawng en. Lam, lam, lam. Topa phat in lam. Diang, diang, diang. Topa phat in diang. Tua bang dih lo. Diang ziahziah ding. Halleluiah. Hih tengah mipite ei hong muh takte om thei vet lo ding a tutna panah a mai-ah hong pai ziahziah theih nadinga a mai-ah te hi mahmah lo ding hi ve. Halleluiah. Music tumte khawng pen samsan samsau ci en a zang lo hi aw. Kilawm sitset mahmah uh ci hi Zion te pen. Na sia pau sunin hoih mang veu tawh. Ngo mang kei. Hi heuhau geuh. Tunia ko hong pai teng zong no hong sunin peuh hoih mai veu ngaw. Sia Tuang. Ong lo uh cia. Khat veve khawng ciangah mi mel hoih khawng te kithuah cia ei hoih ding kisa e. Khual khawng kizin cia mi mel hoih khawng tak kithuah in gospel khawng pai cia mel hoih khawng tak kithuah. I ni tun cia hoih ding kisan kian leng la a pa ngai reng mai. Amaute in thuman thutak ngai nuam nawn loin tangthu phuahtawm peuh ngaihsutpih nei ding uh hi. Ute naute aw, hih leitung mite in thuman thutak pen kingai nuam nawn lo a, tangthu peuh, tuanthu peuh, nuihzakna peuh, bang lo peuh, gentehna tuamtuam teng peuh za nuamin a om hun om ding hi. Tua laizangah nang le ken thuman thutak a nungta dingin Topan thupha hong pia hen. Halleluiah. Kei pen saya an nek sang sianu huan duh zaw. Tu zingsang siapan saya hong paipih a tam man penpen, sai huah sen sang penpen hong paipih. Sai pan kik kai ve ua, ken sianu huan duh zaw ci pah lo. Na lian leng pen kote nih bekbekin 150 kim bei ding hi ve. Nunga banga khanga PYM makaipa a min ka mangngilh a, Kah Piangin ko mi thum pen 200 val bei hi ve. Tua sai lian hong lutpih sawm e. Ken tel lo khin kaih cianga maw, hih pa hong lutpih sawmna pen hih teng hi ngel inah, 100 val bei dih hi. Sianu huan mah duh zaw in cinah gelh loh bu khat le ballpen ning leisakin tua tong ciah lel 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 kai ve ua. Inn tun cianga sianu huan ka nek lian pen ka cidamna tawh kituak, ka tha dim hat pah. Tuni bang ka thugen dan nuam lua, ka khualak vak dan nuam lua hi pai ve. Ai a ngah mehza a tam luatna munah ka sungin zo lo. A zawngten tam lua. Bang hang hiam cih leh sanggamte, tuni-in a kineihna a tamna munah, mehza a tamna munah, tangthu tuanthute a tamna munah thuman thutakte kita zo lo a. Halleluiah. Halleluiah. Bangbang ahi zong Jesu Pasian upna sanna sungah giltaka Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian, tanglai Pasian pen tuhun nunung takte Gentile mite Pasian ahihna hi. Olive kung tawh na kizop leh gah limci na gah ding hi. Jesu muakin khutte peng siasia ding a. Halleluiah. Halleluiah. Tua man tuni nute naute, huih bangin ah huih mutna lamlamah nung kawikawi lo dingin Topan thupha hong pia ta hen. Peter nihna a lian 1 a neu 16 ah, Topa Jesu Khrist a vangliatna le a hong paikikna ding thu note kiangah ka hong gen uh ciangin, mihingte phuahtawm tuanthute siksanin a hong gen hi loin, ka mit mahmah uh tawh ka muh uh a vangliatnate a hong gen ka hi uh hi. Halleluiah. Halleluiah. Tulaitakah na maivuah om Sia Thang No in, tangthu peuh, phuahtawm thu peuh kong gen kei a. Halleluiah. Halleluiah. Thuman thutak ahi. Vanglian i Pa Pasian Jesu hong itna, hong gupkhiatna, hong tatkhiatna thu bek ka gen hi. Amen. Tua man tuni nute naute, eite pen huih bangin ah a nung kawikawi dingte hi kei a, kiptakin ah a ding dingte hi hi. Suang tungah a kilamkhuam i hi hi. Halleluiah. Tua thuman ah na nuntak nak leh tulaitak na gen thei phial zong ni khat ni teh nang hun hong tung ding hi. Tulaitakin na cimawh phial zong ni khat ni teh na hun hong tung ding hi. Tangvalte patau ken, Jesu muang in. Khangno Pasian maipha zong ding mi hamsa mahmah ta hi. Lamdungah kum 18 gual khamtheih guihtheih tawh tuk phingpheng ta a, tu kum bekbekin zong kum 18, kum 19, kum 20 misi tampi tak tuak khin ta hi. Tua ahih manin tu-in nuntakna pen to lo lua ahih manin ah hong tosak Jesu kiang zuan ding hiam? Halleluiah. Halleluiah. A nuai-ah simsuk lai-in Paikhiatna lian 20 a neu 3na ah, hih pen Israel mite zuih ding upna lampi lui ahi hi. Bang hang hiam cih leh tuni-in ute naute, hih Lai Siangtho sung i et tak ciangin ah, Sinai mual tungah Mosi kiangah Pasian in hong pai in ci-in sam a, sun 40 le zan 40 a om khit takteh Pasian in suangpek nih pia a, khut tawh a kigelh lo Pasian khut ngiat tawh a kigelh, sik tawh a kiat hi lo Pasian khut tawh a ki-at, suangpek nih tungah a langkhatah nga, a langkhatah nga kigelh a, tua pen thukham 10 na kici a, nambat khatna ah thukham cih kammal a kigelh masakna pen Lai Siangtho sungah Paikhiatna a lian 20 a neu 3na hi a, kei sim loh a dang pasian na nei kei un ci hi. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah. Piancil a lian 1 pan Paikhiatna a lian 19 kikalah thukham cih kammal khat zong kigelh lo a, tua pen thugen siamten mipilte na gen takteh kum 2500 sung sawt hi ci hi. Tua khit ciangin Paikhiatna a lian 20 panin ah thukham ci hong kipan a, nambat khatna Paikhiatna a lian 20 a neu 3 hi a, tua bek hi lo in ah hong galkai to in ah Thuhilhkikna a lian 6 a neu 4 panin ah 9na na pulak kik hi. Halleluiah. Halleluiah. Israel mite aw ngai un. Topa i Pasian in Topa khat bek ahi hi. Tua Topa na Pasian pen na lungsim khempeuh, na nuntakna khempeuh, na hatna khempeuh tawh na it ding uh hi. Lampi ah na pai uh ciang na gen ding uh a, na lup uh ciang na gen ding uh a, na tate uh tungah limtakin na hilh ding uh hi. Na mitte uh kikalah talsuante bang hi ding a, na khutte uh kikalah ciaptehna bangin a kihen ding hi. Na kongkhak bang tungah, khuam tungah na gelh ding uh hi, a cih pen Topa Pasian, Topa khat bek hi. Khut bengin Topa Jesu muak siahsiah ding hi. Halleluiah. Thupha ngah minam suang un cih bang lah kong tungah hong gen lopi. Bang tungah i laisuan ding nangawn hong genkhol hi. Halleluiah. Halleluiah. Singlamteh a tuk dektak cih khong dong suang un cih bang om lo. Bang suang ding? Kongkhak bang tung nangawn ah i suan ding Topa in hong hilh ngiat ahi ve. Halleluiah. A zuih ding haksa lopi, thu phuan tawmtawm kei leng zuih mengmeng ding lel lo maw? En langpan vet i cianga Jesu thu zui nuam nawn vet lo. A mi khawnga en den mai. A mi sitai kei luai na, hih nu thugen, hih pa thugen um khang ci mai in maw taw. A thu man hi. A thu a pai ding hiang. Halleluiah. Halleluiah. Thuhilhkikna a lian 4 a neu 35na ah Pasian na theihna dingun note tungah a hong kilak hi. A hong kilak hi a, amah sim loh kuamah om lo hi. Topa minthanna ngah ta hen. Pasian na theihna dingun amah hong kilak hi note tungah. Hong kilak hi. Amah sim loh Topa a dang om lo hi. Halleluiah. A nuai-ah a dang om hi cih mite in gengen ahi tam maw? Job a lian 38 a neu 4na ah ka pilna a nial dingin nang in kua na hi hiam? Pil kisa na hih leh kong dotte hong dawng in. Leitung ka bawl laitakin nang om na hi hiam? Thei kisa na hih leh hong gen in. Halleluiah. Halleluiah. Piancil a lian 1 a neu 26 ah eima lim eima mel sunin mihing bawl ni ci ahih manin ei cih kammal pen khat sang a tamzaw cihna hi a. Tua hi takteh ei tapidaw tampi takte in a kammal pen a zah nin behlap a, ei a cih ciang a tamzaw a genna hi a, a kiangah Pa, Tapa Pasian om in, Kha Siangtho Pasian zong om khin ta hi cih pen tu lai-ah a kiphuak tawm thu um tampite in behlap mi mek mawk uh hi. A Lai Siangtho sungah eima lim eima mel sunin mihing bawl ni, tua tawh khawl lian hi. A nuai-ah simsuak suk leng bang gen hiam cih leh Pasian in ama lim amah mel sunin amah bang tektek in mihing a piangsak hi. Amau cih kammal pha lo hi. Halleluiah. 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 Tua hi cianga mipil tam lo mahmah ta hi cianga Pasian pen tampipi kiphasak ahih cianga a no, a pawng, a miau, a sa Pasian hi lo a, Pasian pen tenchia Pasian zong hi lo, Tamai Pasian zong hi lo, English Pasian zong hi lo, Teipan Pasian zong hi lo, a miau, a sa, a pawng, a no Pasian zong hi lo, amah pen gawm ding zong hi lo, dawh ding zong hi lo, khansak ding zong hi lo, kiamsak ding zong hi lo, hawm ding zong hi lo, amah pen Pasian khat bek a taktak a piang hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi cianga upna a man lo a sangkhial mite kiangah a gen kammal ahi ve. Ka pilna a nial dingin ci vo le. Nang in kua na hi hiam? Pil kisa na hih leh kong dotte hong dawng in. Leitung ka bawl laitakin nang om na hi hiam? Hong gen in. A om i om hia guai? Leitung a bawl laitak i omna Om lopi in bang dia en behlap thei? Hih hi a thuthuk penpen. Halleluiah. Halleluiah. La behlap se kei ni, la dok se kei ni. Ahi bangbang um ziau ni. Tawldam huai pen. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Thuhilhkikna a lian 4 a neu 39na ah, tunga a om vantung hitaleh, nuai-ah a om leitung hitaleh, Topa pen Pasian ahihna thu thei unla ciamteh un. Amah sim lo kuamah dang om lo hi. Halleluiah. Halleluiah. A nuai-ah en suk ni, Hebru a lian 13 a neu 7 pan 8na ah, note tungah thu hong gen nam mi masate uh phawk un. Jesu pen zani tuni a kikhel ngei lo hi. Khut bengin Topa Jesu muak siahsiah ding hi hang. Note tungah thu a hong gen nam mi masate uh phawk un. Jesu pen zani tuni kikhel ngei lo hi. Halleluiah. Tua hi leh eite tungah thu a hong gen masa kua hiam? Tanglai in ah kamsangte hi a, sawltak 12te hi a, mi siangthote hi a, nungzuite hi a, kamsangte hi a, amaute thugen phawk un cih takteh amaute in bang thu hong gen a, amaute in bang thu hong hilh hiam cih Lai Siangtho sungah i et takteh, Piancil pan Mangmuhna dongah i dot suksuk takteh, eite tungah thu hong gen ahi i mi masa kamsangte, sawltakte in Pasian khat bek hong hilh uh hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi ciang tuate phawk un cih takteh i mi masa kamsangte thugen phawk ding hi hang. Ciamteh ding hi hang. Tua hi leh i paikhial kei ding hi. Halleluiah. Thuciam Thak le Lam Thak cih tawh kisai en suk kik ni. Jeremiah a lian 31 a neu 31 ah, en un, thuciam thak ka bawl hun hong tung ding hi, ci. En un, thuciam thak ka bawl hun hong tung ding hi. 32na simsuak suk leng, tua thuciam thak pen a lui tawh kibang nawn lo ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Sinai mual tungah Pasian in Mosi thukham a piak ni-in mi bangzah in sihna thuak? Mi bangzah in sihna thuak a hia le? Sinai mual tungah Pasian in Mosi thukham pia in, tua thukham tawh a ciah takteh mi bangzah in sihna thuak? Mi 3000 in sihna thuak hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. Thuciam thak kong pia ding hi. Tua kong piak thuciam thak pen a lui tawh kibang lo ding ci ahih manin thuciam thak koi ah hong pia hiam cih leh Jerusalem ah thuciam thak hong pia a. Halleluiah. Tua thuciam thak hong piak ni-in mi 3000 in nuntakna le mawhmaina ngah a, tuate nuntakna le mawhmaina in Topa Jesu hong piak thuciam thak hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. A lui tawh kibang maw, kibang lo? A lui ah bangci sihna om, a thak ah bangci nuntakna om. Tua thuciam thak hong piak pen in Topa khat bek, upna khat bek, tuiphumna khat bek, ama min tawh mawhna kisik kik ding, Jesu tanpa, honpa, gumpa sang ding, ama sisan tawh dawimangpa khut sung pan eite hong leikhia, hong tankhia. Tua tatkhiatsa mi khempeuh paubanna a om loh nadingin tui tawh kisil ding. Tua bang mite in nuntakna ngah hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Peter nihna a lian 2 a neu 15na ah thuman lampi nusia-in gammang uh a, a man loin gamta uh hi. Thuman lampi nusia-in, thuman lampi nusia-in gammang uh a, a man loin nungta uh hi. Thuman lampi kuate nusia? Kuate nusia hiam? Numei pawl thuman lampi kuate nusia? Hih khuathakte hi lo maw? Thuman lampi kuate nusia hi ta? Thuman lampi kuate nusia hiam cih leh Trinity te nusia hi. Topa telsiam nang guan ta hen. Bang hanga amau nusiah hiam cih leh Abraham, Isaac, Jacob te Pasian sangin a kilawmzaw a dang bawl uh hi. Tua ahih cianga thuman lampi amaute in nusiah in gammang uh hi ci ahi ve. A nuai-ah Peter nihna a lian 2 a neu 2na ah mite in thuman lampi gensia ding uh hi. Hong kiphat ngei na? Hong kiphat ngei na? Bang hanga hong kiphat lo? Thuman i hih man. Bang Lai Siangtho in gen? Peter nihna a lian 2 a neu 2na gen. Bangci gen? Mite in thuman lampi gensia ding uh hi. Hong kigensiat ciang lau ding hi lo. Hong kigensiat loh ding dahhuai zaw. Tua hong kigensiatna pen i guktatna hi lo ding. I gitlohna hi lo ding. I upna hanga hong kigensiat leh lungdama lamlam ding hi. Halleluiah. I upna hanga hong kigensiat nai kei leh ei zong kineih thei lai cihna hi ve. Takha tung piangthak khawng kiom thei. Topa nong telsiamsak ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Johan a tangthu gen ning e. Johan pen, Johan pen nungzuite lakah zana kong gen mah bang a si nunung pen hi. Johan pen a si nunung pen pen hi na. Lungdamna thu a gen ding kiphal lo, kikhaktan hi. A khut a khe hencip in ah tui vot mahmah, Patmos tuikulh a kici, tua sungah zan thapai in kiphumsuk in kidiah hi. Nai lang sung tui sungah na lu phum lecin na nungta dia? I nungta dia guai? Amah zan thapai a, a lu phumsuk, a khut a khe henin tui lakah a vot penpen sungah zan thapai kikoih hi. Zingsang khuavak ciang kumpipa in ah a nasemte, galkapte kiangah, va en un, a si ta hiam ci-in ah a en dingah a sawl takteh, Johan in Pasian khat bek um ahih manin ah a up Pasian in tui sung pan lamto kik a, a kikhihna khaute phelsak a, a kihenna khaute phelsak a, lui gei-ah suang tungah tu hi. Halleluiah. Lui gei-ah suang tungah tu-in thu ngenin a om pen galkapte in a muh takteh si khasa in, si takpi hi, a kha kimu hi, ci-in ah lau-in ah tai. A tai takteh Johan in, sanggamte aw, tai kei un, ci pah lian hi. Eite khat hi leng bang ci, hoih e, hoih e, tai e, ci, hoih e, hoih e, kipelh lian ing e. La kibu man lo kaih cianga hoih ta bel e, nuam mahmah ding hi ve. A man tua ci lo. Sanggamte aw, tai kei un, lau kei un. Tuzan ah a si dinga tui sungah na koihpa uh Johan ka hi hi. Halleluiah. Ka Pasian in kei hong lakhia a, hong suaktasak hi, a cih teh lamdang sa mahmah un ah ciah kik in kumpipa kiangah, amah si lo hi. A kikhihna khaute zong kiphel mang khin hi. Aman hong sam in ah a thu teng hong gen hi, a cih takteh kumpipa na kheh lua hi. Tua hi leh hih pa pen ci, lungdamna thu a gen pen khawl lo, gen semsem, hang semsem, khauh semsem ahih cianga a khut a khe hen kik in ah sikbelpi sungah kang ni, kang lum ni ci. Tua sikbel pen a gawldan hi, i lam kuan cia phat in thangkhuai huanna sikbelte ci. Sikbel lian mahmah sungah sathau kikhah a, kultai tui kici in ah, tu laitak i ai katara tuite hi ding ahi maw? Kataya site hi ding ahi maw? Tuate hi in ah kat kigawi in kikhah in ah, tua sungah sathau kisung in ah, sing kici in so ziahziah, so ziahziah a, a khut a khete hen in sathau lakah nitak meh ding lah hi sam lo, zing meh ding lah hi sam lo. Pasian Tapa takpi, Pasian khat bek a um takpi Johan pen sikbel sungah kikangin ngasa pum khah bangin ah kikhah suk. Eite hi leh hong maisak o, kumpipa khial lua ing, gen nawn kei ning. Nong hehpihna nong khah mahmah ken, nong khiasuk mahmah ken ci ding hi ve. Aman bang gen? Kei pen kei a hi keng cihte lai ve. Halleluiah. Hong bawlpa ka Pa Pasian Jesu a kaih takteh ka si zong phamawh lo, ka hing zong phamawh lo cin thuak ngam hi. Topa minthanna ngah ta hen. Khahsuk in ah kilumlet ziahziah, kikhuk ziahziah, sathaute so ziahziah, khu ziahziah, so ziahziah, a sathaute kang ta, a meite mit ta. Ahi hang amah pen a kikhihna khau kiphel, a kihenna khaute kiphel a, a sammal zang khat zong pulh lo hi. Khut bengin Topa Jesu muak ding hiam? Halleluiah. Halleluiah. Jesu hangin maw, maizumna, daihna, simmawhna, bawlsiatna, langpanna na thuak naknak le aman hong nusiah ngei lo ding hi. Tua ahih manin ah hong pusuak khia a, amaute lamdang sa mahmah uh hi. Na nuntak ngam kei a, na ki-it kei a, na hauh sawm kei a, na nuntak sawm kei le bel kiam lam manawh zaw thei. Jesu hangin na sup ngam a, Jesu hangin na kipiak ngam a, Jesu hangin na sep ngam nak le aman tavuan la ding hi. Halleluiah. Si zo lo mawk hi. A thumna bang ci? Savun diah ni ci. Savun diah. Puansia bangin a zawt dikdek khit takteh a khut a khe mah henin phekhual bangin zial khum uh a, a lu a dawn khuicipin nisa pho keu uh hi. Bang hanga tua zah donga Johan in bawlsiatna thuak hiam? Jesu teci a pan man hi. Halleluiah. I Pa Pasian Jesu thu a gen man ahi ve sanggamte. Nang tua zah donga mite muhdah ding, mite langpan ding zah dong Jesu thu na gen nai lopi, bang hang thupha ngah thei nai mawk ding? Tunin thupha i san nadingin maw, lei thupha hauhna tuamtuamte zong masa ken, Jesu maipha zong phot ding hiam? Halleluiah. Nisa kipho keu in savunte amau ngaihsutna, a savunte keu dinga gawgawp dinga nuai cimit suk dingin mek komgawp dinga si dinga keu dinga a koih uh ahi ve. Zankim laitakin a Pa Pasian ahi kumsukin savun a kikhuinate phelsak a, ka ta aw, hong pai inla tho in. Samkhia mawk hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Ute naute, tuni in Jesu adingin nungta ngamin sem ngamin i om leh hong metsak dingah hong pungsak ding hi. Zion paina lampi kihilh un cih pen hauh nading bekbek, thupha ngah nading bekbek kigen ding hi lo a, a nuam, a haksa, tuate khempeuh kikemin ki-ukin Jesu sialsa lampi zui-in, eima ci le sa deihna banga gamta nawn loin, ama min le gam adinga kalsuan a, kei na Pa uh siangtho ka hih man note siangtho un, kei khuavak ka hih man note zong nungta un. Jesu thu mangin ah ama deihna banga i kalsuan leh Lamka bom ah a ding i hi hi. Halleluiah. Halleluiah. Lamka bom ah ding unla khuadak un. Hih pen Lamka bom hi a, na muh hiam no lam pawl? Hih pen Lamka bompi ahi hi. Bang Lamka hiam cih leh, hih pen upna Lamka hi. Bang teng hong piang hiam cih leh, Jesu in Peter kiangah ka pawlpi ka lam ding hi, ci-in ah na gen a. Tua pawlpi pen hell khua kongkhakte in zo zo lo ding hi, ci-in ah gen a. Singlamteh tung pan hong tatkhiatna thu, hong gupkhiatna thu, a luangkhia sisan le tui le Kha Siangtho hong piakna thu pen Jerusalem pan kipan ding ci ahih manin ah Jerusalem ah hong kipan a, nungzuite kiangah bang gen hiam cih leh Jerusalem ah hong na ngak un ci-in ah vaikhak a, Johan a lian 16 a neu 12, a neu 12, a lian 12, a neu 16 ah bang gen hiam cih leh, note koimah dangah paikhia kei unla Jerusalem ah hong na ngak un. Na gamtat dan ding uh a dik a man tua ciangin ah hong hilh ding hi ci-in ah gen a, Jerusalem ah ngaksak hi. Mawh kimaisakna thu keima min tawh Jerusalem pan kihilh ding hi ci-in ah na gen hi. Halleluiah. Halleluiah. Mawh kimaisakna thu keima min tawh Jerusalem pan kihilh ding hi ci-in ah gen a, bang gen hiam cih leh, amaute in ngak takpi uh a, vakkhia loin ah ngakin Topa Jesu si kivui-in a thawhkik khit zawh ni 40 a cin khit, vantung a kahto a ni 50 a cin ciangin Jerusalem ah a Kha Siangtho tawh hong kumsuk a, Jerusalem ah a ngak mite kiangah a vaikhak mah bangin a pawlpi hong phut hi. Halleluiah. Halleluiah. A pawlpi hong phut ta a, tua pawlpi pen Lai Siangtho sungah i zaksa mah bangin ah si tawh lei a, kha tawh a phuh a pawlpi hi ci-in ah Galati Lai Siangtho sungah i mu hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Ezekiel a lian 16 a neu 44na ah bang hang hiam cih leh, Jerusalem aw, tanu in a nu sun ci ahih manin ah eite pen Jerusalem tate i hi hi. Jerusalem pana piangte i hi hi. Jerusalem masiah khempeuh pawlpi cih bang om lo a, bangcin kisam hiam cih leh Mosi hun lai-in, thuciam lui lai-in namtel 12te ci-in ah na kisam a, kamsangte ci-in ah na kisam a, thuciam thak ciangin Topa Jesu hong pai takteh nungzui 12te tungah thu na gen a, thuciam lui-in ah Israel minam 12te tungah thu na gen a, thuciam thak ciangin ah Topa Jesu nungzui 12te na teelkhia a, si kivui-ah hong thawhkik khit takteh nungzui 12te tungah a pawlpi hong lam hi. Khatvei khut bengin muak ziahziah ni. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih ciangin hih lai pana a piang Jerusalem ta na hih leh, Jerusalem aw, tanu in a nu sun ci-in ah gen hi. Galatia lian 4 neu 26na ah, ahi zongin Jerusalem pen sal hi lo a, eite pianna nu hi ci. Halleluiah. Eite pianna nu pen Jerusalem hi. Topa minthanna ngah ta hen. I pa kua? Jesu. I nu kua? Jerusalem. Bang hang i nu Jerusalem kici hiam cih leh, hih Jerusalem masiah khempeuh nang le kei in Pasian biakkhuan ngah lo, pahtawi khuan ngah lo. Tua ahih tak ciangin singlamteh thu, zani-ah i gengen singlamteh thu pen a sisan tawh hong tatkhiatna, a Kha Siangtho hong piakna, tui le sisan hong luankhiatna thu pen singlamteh phung pan kipan pah loin Jerusalem ah a thu kivaihawm hi. Topa in telsiamna hong guan ta hen. Mi inn mah, mi lo mah, mi zi mi ta tungah, mi ganno mi ganta tungah na khelh takteh inn kilut a zo ngeina tawh bang kigo? Bang kigo ahia leh? Gan kigo in sisan kiluangsak hi. Tua ahih ciangin hih tengah gan kigo a sisan a luang pen koi lai munah tua gan sisan kiluangsak? Koi lai kiluangsak ahia leh guai? Inn sung kiluangsak ahia, koi ah kiluangsak? Inn mai-ah, innka tungah, leitual-ah kiluangsak hi. Tua munah mawhna mai na. Koi ah a mawhna mai? A thu koi ah kigen? Inn sungah kigen hi. Topa in telsiamna hong guan ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Mi inn mah, mi lo mah na khelh takteh, mi zi mi ta ahi zongin, mi neihsa mi lamsa na khelh tak ciangin, Inn lutin na pai ciang inn mai-a innka tungah biakpiakna mawhmaina na ken gan pen kigo a, a si luang hi. Tua a si luang gan pen a si luanna munah mawhna mai lo ah a thu inn sungah kigena phialkhang laizangah a thu kisung hi. Inn mai-ah a luangkhia sisan pen a thu pen inn sungah kigena inn sungah mawhmaina piang hi. Topa in telsiam nang guan ta hen. Singlamteh tungah a luangkhia sisan le tui le Kha Siangtho thu pen Jerusalem pan kipan hi. Halleluiah. Halleluiah. Jerusalem pan kipan ahih manin singlamteh phung pan nam khempeuh gam khempeuh in gupna ngah pah nai lo a, Jerusalem ah gam khempeuh nam khempeuh hong pang ta hi. Halleluiah. Hih tengah gam 15, minam 17te hong kihel ta a, Samaria mi om lo, Gentile mi om lo, Greek mi om lo, Hebia mi om lo, mi khempeuh in mawhmaina hong ngah ta hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. A nuai-ah bang gen hiam cih leh Zekhariah a lian 13 a neu 1na ah, tuni-in, tua ni hong tun ciangin note mawhna le nitna khempeuh a silsiang dingin tuinak khat ka phulsak ding hi ci. Jerusalem ah note mawhna le nitna khempeuh a sawpsiang dingin tuinak khat ci hi a, tuinak khat ka phulsak ding hi, ka luangsak ding hi. Halleluiah. A nuai-ah bang gen leuleu hiam cih leh Zekhariah a lian 14 a neu 8na ah hong zui vo. Zekhariah a lian 14 a neu 8. Tua ni hong tun ciangin Jerusalem panin tuicim hong luangkhia ding a, kimkhat nisuahna lamah, kimkhat nitumna lamah luang ding hi. Khatvei khut bengin Topa muak siahsiah ding hi a. A tungah bang gen hiam cih leh Jerusalem ah tuikhuk khat ka hong ding hi. A nuai-ah bang gen, Jerusalem panin tuicim ka luangsak ding hi. Tua tuicim pen nitumna lamah khat luang ding a, nisuahna lamah khat luang ding hi a cih pen leimong khat pan mong khat dongah keima min tawh mawhmaina thu kigen ding, kizel ding a cihna hi. Halleluiah. Halleluiah. A nuai-ah ensuk dih na, Sawltak a lian 20 a neu 28na ah 77 tiah na en unla, Topa in pawlpi pen si tawh lei-in a kha tawh phut hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih ciangah a si tawh a lei, a kha tawh a phuh pawlpi pen thupi kei na cih leh nang le Pasian pen kipattet vet lo ding hi teh. Tua ahih manin thupi hi cih pen phawk ding. Halleluiah. Halleluiah. A nuai-ah pawlkhat ensuk ni na, hong zui unla. Efesa a lian 1 a neu 23. Tua pawlpi pen na khempeuh a kicingsak Jesu pumpi ahi hi. Pawlpi pen kua pumpi ci? Jesu. Pawlpi thupisak kei leng kua thupisak lo ding? Pawlpi thupisak kei leng kua thupisak lo ding? Jesu thupisak lo cihna hi ve. Tua ahih takteh tu laitakin mi tampite in pawl thupisak maw sak lo? Pawl thupisak maw thupisak lo? Nakpipin gen ding e. Pawl thupisak maw thupisak lo, pasal pawl? Hih lam pawl, mi tampite in pawl thupisak maw thupisak lo? Bang hang thupisak lo? Bang hang thupisak lo? Jesu phuh hi lo, a si tawh a lei hi lo, a kha tawh phuh hi lo cih kitel ahi ve. Ahi hang Jesu in a phuh pawlpite in ahih leh pawlpi pen Jesu pumpi hi ci ahih manin ah Jesu pumpi i thupisak leh a pawlpi thupisak teitei ding hi hang. Topa in telsiamna hong guan ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciangin ah Sawltak a lian 2 a neu 44na ah thu um mi khempeuh pawlkhat bekin om uh a, a neihsate uh gawmin a zangkhawm uh hi. Pawlkhat a la omkhawm lo. Lasa. Up le zui kikhat hi hang, tangmi siangte bangin na pawl uh a kibang na. A kibang na. Na upna uh a kibang na. Upna kibang lo napi-in bang hanga up le zuih kikhat hi hang ci. Zuau pipi ahi ve. Up le zuih kikhat hi hang bang gen a, a gual nihna bang gen. Tangmi siangte bangin ci ahih cianga tangmi siangte up bang a um lote peuhmah tawh i upna kibang lo. Kibang lo ci vo. Kibang lo ci vo. Kibang lo. Bang hang, up le zuih kikhat hi hang, tangmi siangte bangin ci ahih cianga tangmi siangte updan, sawltakte hilhdan, sawltakte sandan, kamsangte gendan tawh a kibang lo upna a neite tawh sawltakte upna pen kibang lo ahih takteh up le zuih kikhat hi hang i cih a i sak nop leh sawltakte upna tawh a kibangte bek tawh sakhawm ding. Topa'n hong telsiamsak ta hen. Halleluiah. Halleluiah. A neihsate uh gawmkhawm ci, up le zuih kikhat hi hang ci a la i sak khop luanluan a, i neihsate i gawmkhawmna. I gawmkhawmna. Pawlkhat ah i omkhawmna. Hih tengah maw bang ci hiam cih leh thu um mite pawlkhat bek ah ci ahi ve. Hong zui sin uh, teltuak melmul kei uh teh. Thu um mi khempeuh pawlkhat bekin om uh a, a neihsate uh gawmin a zangkhawm uh hi. Thu um mi khempeuh pawl tuamtuamin om uh a, a ci na. Ci lopi, pawlkhat bekah a omkhawm uh hi ci ahi ve. Tel cih takah a tel dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua sang kong gen beh nading a dang om nawn lo ahih cianga na tel loh ding uh dah lua ka hi ve. Halleluiah. Ei pawl sang nuam zaw cin fellowship khawngah na paipai a na taitai le maw, a man na ta ve le. Lungzuan lasa hong delh un kei a paipai hi ta ing. Cihsak mai kul ve. Tua lo dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. A nuai-ah Sawltak a lian 4 a neu 32na ah thu um mite lungsim kikhat uh a, a neihsate uh kei a tuam ci loin a neikhawm uh hi. Sawmah khat na piakna, taci lanpalte na piakna, siampite thupha na piakna, sanggamte aw, tunin kong gen nop lai khatah maw, lo kho lo na hih manin na anpal pen koi lai munah pia ding na hiam cih leh siampipa tungah na anpal na pia in. Halleluiah. Tu kha khasum na san masak penpen na anpal ahih manin tawm le tam cih om loin 10, 20 bek ahi zongin ah, 100 bek ahi zong na siampipa na pia in. Nang anpal na piak nadingin buh kho lo hi teh, vaimin cing lo hi teh, nang sepkhiat le nang khawhkhiat pen sum hi. Na sumpal na pia in, Topa'n deih hi. Halleluiah. Halleluiah. A neihsate uh gawmkhawm ci ahih ciangah i inn tuamtuam hi napi in i neihsate koi ah biakna tau tung gawmkhawm hi hang. I sawmah khatte koihkhawm hi hang. Tua pen sawltakte upna a um mite in a neihsate uh gawmkhawm, kuamah a tuam ci loin i vekah zekkhawm hi hang. Halleluiah. Manlong tawh kikhawm dingte hong kilaksaknate kua neihsa? I gawmkhopte hi. Halleluiah. Halleluiah. Nipi ni cianga bus in kikhawm dingte hong zotna kua neihsa? I gawmkhopte hi. Upna i kikhat man hi. A dangte tawh i gawmkhop khak lohpi e. A dangte tawh i sawmah khat a kigawm lohpi e. A dangte tawh i upna a kibat lohpi e. Bang hang up le zuih kikhat lasa thei ding i hi hiam? No, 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 no. A sa vet lo dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Hai kei ni lawm aw na kici vo. Khatvei lai hai kei ni lawm aw na kici lai dih vo. Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Efesa lian 3 a neu 10 pan 11na ah pawlpi pen Pasian pilna a kitheihna ahi hi. Pawlpi na thupisak kei leh Pasian pilna a thupisak lo na hi aw. Pawlpi na thupisak leh Pasian pilna thupisak na hi. Topan thupha hong pia hen. Halleluiah. Hong zui sin vua le Efesa lian 5 neu 27. A ninbanna om lo. A satonna om lo. A mel kilawm pawlpi mite tui tawh sil kul hi. Tui kiphum nai lo na mu leh kiphum mengmeng. Denteh na nuntakna bang tuak ding kigen thei lo. A ninbanna om lo, a satonna om lo pawlpi mite tui tawh sil kul hi ci ai ve. Halleluiah. A sungah om tui tawh la kisil peih lo. Kiteng nihna ka nute kiangah na om ni a cite tawh kibang ai ve. Pasal nei in a pasal neihna a om ut lo, a nungsang a om nuam. Tuate pawh pen cia o, cia o, cia o, cia o, cia o, cih dih lel. Telte lakah pa kei cei cih dih ai ve. Ai hanga a taktakte pen na minam ka minam, na beh ka beh, na it mite ka it mi cia hih belh khah belh a belhte ta kei uh ai ve. Numeite maw thupi mahmah hi. Ai nga pawlkhat ten pen ka nungsang a nam ning ci thei zanzan hi. Nungsang am lo ding. Jesu neihsa hi ding Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Timoti masa lian 3 a neu 17 pan 15na ah tua innpi in a nungta Pasian pawlpi thuman thutak khuam le bulpi ahi hi. Halleluiah. Zana ka gen mah bangah i inn uh a khuam la khelel ni ci leng a ding thei diam? A tutung ko in lam sawm in a maw khuam pa lo ah lam ding ci bang am ngei hia? Khuam pa lo ah huih lakah inn lam am ngei na. Tua i cianga inn a pua pen khuam. Tua inn a pua a thupi penpen khuam pen Jesu hi ci ai ve. Halleluiah. Tua i cia hih pawlpi a thupisak, a kipsak, a phut Jesu hi cih kita lai ve. Topa minthanna ngah ta hen. Kolosia lian 1 neu 18na amah in pawlpi ahi pumpi lutang ahi hi. Pawlpi ahi pumpi i lutang hi ci ai ve. Topa minthanna ngah ta hen. Jesu na thupisak kei leh a lutang thupisak lo cihna hi ve. Pawlpi na thupisak kei leh a lutang Jesu thupisak lo cihna hi. Johan a lian 10 a neu 2, kongpi pan a lut lote kua kici ding? Guta. Zanin kong gen khin hi. Kongpi pan a lut lote guta hi. Paden pauh pan vantung gam tun sawm kei ni. Phiatlan tawn kei ni. Zangkong pai nading, Malaysia pai nading vanleng lampi a tuamtuam om mah, vantung gam pai ding lampi a tuamtuam om lo, khat bek om. Halleluiah. Hih Zion biakhinnpi i kikhop theih nading lampi a tuamtuam pan kipai thei mah, vantung gam pai nading lampi a tuamtuam om lo, khat bek om. Halleluiah. Halleluiah. Mate lian 22 a neu 11 pan 14na, mopuan a silh lo mopawi simpa a khut a khe hen un la, an khuamialna kuam sungah pai un. Tua hi ciangah tuni-in ah mopuan i cih pen bang mopuan hiam cih leh Galatia lian 3 a neu 27na ah, 77na te ah na sim un la, kician zaw ding ahih takteh. Bang hang hiam cih leh Jesu min tawh kibaptaina in amah puan banga silhna hi. Khut beng ziahziah ding hi hang. Halleluiah, halleluiah. Tua hi ciangah van Jerusalem i tun takteh hong kalh ding mopuan pen naipuan hi lo, patpuan hi lo, zinpuan hi lo, savun puan hi lo. Jesu Khrist min tawh kibaptaina puan hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua puan a silh kim dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Ahi hang tua puan silh napi-in a ninsak om hi. A ninsakte hong kilet khal lo. Bang hang? Kilawm lo hi ve. Guai, tuni-in na nasep puan uh tawh hong pai leu cin a kilawm tam? Mawti, i khawh a eng zeza khawng, a tu a vom deda khawng hong ok kei un la, pai leu cin kilawm het lo dih ve. Tun kamis i hoih nono khawng kia dandan a hoih khawng. Nong silh a nong pai ciang kilawm mahmah hi ve. Halleluiah. Kimpi bang hi sitset ahi ve. Na pa Thang Do mate. Kong khat vei muhna hin ka laisai maimai kei ci ei. Nungakten hoih tak na na kat vo. Aw pa Thang Do pen zin do hat cih taka hat. A do ding a om kei naknak le amah a vekpi a do ding hi pah. Tua a mansa a om. Nungkum bang nawh pai lo liang kai ci a ak tek uh bei e. A tua zah dongah a bei sitset dongah do hi a man a lamdandan maw. A hang khua khat a pen nu a innkuan khat in ah a siate uh ak gawh sawm dan ahi ve. A zan nitak a genkhol khin a siate uh kiangah, siate, zing ciang cih taktak hi leh ko kiangah an ne ni ei. Ka khawisa uh Pasian hong piak thupha hi, ak hong gawh nung ei. Zingsang cianga a sinte uh tho diamdiam a siate uh. Inntek nu le inntek pa ak gil hong khah ta. A lawmpan hih a nu go ni a cih leh a lawmnun a ci ding ka ci hi. Ci. A lawmnun hih a tal pen go ni a cih leh a lawmpan hih pen a tal ka it mahmah ka khawi ding ka ci hi. Hih a la pen go ni ka cih leh a ci ding ka ci hi ci. Khah, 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 khah. A nu khempeuh a lawmnun phal lo. A pa khempeuh a lawmpan phal lo. Gawh ding om lo hiau. A siate la en, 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 en. Na mu dia, na ne kha kei ding hi. Na za dinga, na nam kha kei ding hi. Sanggamte, tuni-in a mopuan i cih pen Jesu Khrist min tawh kisik kik a kibaptaina in amah puan banga silhna ciaih takteh, kei gen hi lo a Lai Siangtho gen ahih manin Lai Siangtho a um dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua ahih ciangin lamka bom i cih pen hih lai hi a, Jerusalem ah Topa in ah bangci hiam cih leh, Peter aw, nang pen suangneu a cihnopna Peter na hi hi. Suangpi tungah ka pawlpi ka lam ding hi. Tua pawlpi hell khua kongkhakten zo zo lo ding hi. Lei-ah na hente vanah kihen ding a, lei-ah na phelte vanah kiphel ding hi. Vantung gam sung lut theih nading tawhtangte nangmah kong ap ding hi, ci-a a gen pen Jerusalem ah a pawlpi hong lam ta a, tua pawlpi pen sawltak 12te tungah hong lam hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua pawlpi pen a satonna om lo, a ninbanna om lo, Jesu pumpi hi ci ahih manin ah i pawlpi pen Jesu pumpi hi. Kisak theihpih mahmah ding hi hang. Halleluiah. Pawlpi na kisak theihpih leh pawlpi kisak theihpih hi kei cin Jesu kisak theihpih na hi hi. Praise the Lord. Halleluiah. Ahi zongin ah hih lai-ah pawlpi a phuh AD 33 kum in ah Jerusalem ah Jesu Khrist in a pawlpi phut a, meeting zong nei loin kuamah zong dong lo ah a pawlpi phut hi. Ahi zongin ah a pawlpi a phuh khit takteh kum 200 val bang hong pai khit tak ciangin ah Jesu phuhsa pawlpi ahi lo, pawlpi lian mahmah khat hong piang ta a, tua pen Trinity, To thum gawm Pasian upna hi a, tua pen AD 325 kumin hong piang ta a, leitung khempeuh in tua umin hih lai panin ah biakna a tuamtuamte hong kah, hong kah, hong kah, hong piang a, AD 1054 kumin cih bang, Orthodox cih bang, AD 1914 kumin ah, hei, AD tua biakna a min a tuamtuam gen kei ni, tel lel nuteh. Tua ahih manin hong piang khia seisai a, hih khempeuh koi pan piang hiam cih leh lamka bompi pana a piang ahi hi. Topa'n hong telsiamsak ta hen. Halleluiah. Lamka bompi pana a piang ahih tak ciangah hih sungah a om mite khempeuh kiangah Topa tangko in, lamka bomah ding unla, lam hoih ahi, lampi lui dong un a cih tak Jerusalem lampi a genna hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Lam tuamtuamte, lam tuamtuamte, lam tuamtuamte phiat unla, tawn nawn kei unla, lampi lui ahi, Tanglai kamsangte upna, sawltakte upna, Jesu phuhsa Jerusalem lampi tawn un, tua hileh na kha un tawldamna a ngah ding hi, ci napi-in amaute in ka tawntuan kei ding uh hi, a ci teitei uh hi, ci-in ah hih teng khempeuh kithukim in hong om uh a, ahi zongin ah hell khua kongkhakte in zo zo lo ding ci ahih takteh a pawlpi khang semsem hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua ahih ciangah hih teng khempeuh pen hih pan kikhen napi-in hih tengah hong kigawm kik zel uh hi. Kikhen zel, kigawm zel. Khat hi zel, thum hi zel. Thum hi zel, khat hi zel, cih dan a kikhen zel, kigawm zel in hih teng khempeuh a vekpi hong kigawm uh takteh WCC kici a, hih pen World Christian Council, leitung bup ah Christian a kici khempeuhte kipawlna hi a, hih lai munah sawltakte upna a um oneness pen kihel kilkel lo hi. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ding hi a. Halleluiah. Halleluiah. Kihel kilkel lo a, hih teng pen bang kici hiam cih leh kaikhawm cing kici hi. Bang hanga kaikhawm cing kici hiam cih leh, bang pawl bang pawl ah na om zong na upnak le gupna ngah ni mate lam kici thei uh hi. Pawlpi khempeuh gupna ngah ding, biakna khempeuh gupna ngah ding cih ciang kaikhawm cing ci-in ah, hih tengah a dingten kaikhawm cing pawlpi ci. Hih pen. Tua ahih ciangah kaikhawm cing in maw, amah bek numei hi in ta nga nei. Ta nga nei in ah, a ta ngate pen a pa kibang lo, pa nga nei. A nu khat, pa nga nei, ta nga nei. Tua a min pen kaikhawm cing, a vekpi a letkhan. Tua ahih ciangah ei pen hih pen kihhuai sa lo mahmah, sa lo mahmah i hih tak ciangah hih sungah kihel nuam lo, kihel nuam lo ci vo. Kihel nuam lo, kihel nuam lo ci vo. Kihel nuam lo, kihel nuam lo, kihel nuam lo. Deih lo, deih lo ci vo, deih lo, deih lo ci vo. Deih lo, deih lo, deih lo, deih lo, deih lo, deih lo. WCC deih lo. Tua ahih ciangah Lamka bom ah ding unla, lam hoih ahi lampi lui dong unla, na kha un nuntakna tawldamna ngah nadingin tawn un. Amaute in ka tawntuan kei ding uh hi ci, ci ta leh eite pen a si tawh hong lei, a kha tawh hong phuh ahih takteh eite bel lam man a tawnte hi hang. Topa in i tan ciatin thupha hong pia ta hen. I vekpi ding to ni. Music sem kei maw? Guitar maw? Na worship makaite uh khat vei bek mu nuam hi veng, hong ding le hoih mah. Ciang thei maw? La makai sa deuh khangnote nih le khat. Bel le muan ding zong nei lo ci i thei ngei na. Aw, tua sa dih ni. Tua khit takteh, Sia Tuang in ah thungetna hun zawh lungdam kohna neihsak hen la. Bel le muan ding zong nei lo lamet bei, ka lawmte in hong taisan zong le, Jesu in hong nusia lo. Khattang sawl bang hei lungleng khong ngai-in, ka zai thapat puan bang a nem hun ciang, Topa tha hong guan hi. Bel le muan ding nei lo. Bel le muan ding zong nei lo lamet bei, ka lawmte. Sanggamte, bel le muan ding nei lo in ah, na lawmte in hong taisan laitak nangawn in ah, i Pasian Jesu in hong taisan lo hi. Jesu in hong nusia lo hi. Mite tawh pampaih ta leh Jesu tawh pampaih lo hi. Lungleng khuangai in kithuahpih ding lawm le gual na neih loh laitak in Jesu in hong nusia lo hi. Topa tha hong guan hi. Amen. Halleluiah. It bang lo na ta kote hong it in, na thuphate hong simsak hong zeksak. Lungsim khempeuh sung khian Topa pahtawi ding sanggamte. Oh, halleluiah. Leivui le nimphual panin hong domto, a sanna lamah hong khahto Jesu, na min hong pahtawi ning. Sehnel gam sung bang, sehnel gam sung bang ka khualzinna ah tui duhdang takin ka thumthum laitak, ciktui nong dawnsak hi. Nek le dawn ding zong kicing nei zo lo, sunggil khial ka lai dip an nem hun ciang ka mai a nong lui hi. Amen. Halleluiah. It bang lo na ta kote hong it in, na thuphate hong simsak hong zeksak, gualzawhna nong pia hi. Leivui le nimphual panin hong domto, a sanna lamah hong khahto Jesu, na min hong pahtawi ung. Kumpite kumpi, kumpite kumpi, topate topa, vantung le leitung a hoih pen na hi. A lian pen zong na hi. Halleluiah. A hoih pen le a lian pen Topa in a neu penpen kote nong phawkkhak se. Hih mah lamdang pen sa. Halleluiah. It bang lo na ta kote hong it in, na thuphate hong simsak hong zeksak, gualzawhna nong pia hi. Leivui le nimphual panin hong domto, a sanna lamah hong khahto Jesu, na min hong pahtawi. I vekpi in Topa maipha zongin nakpi takin thu ngen ding hi hang, sanggamte vekpi in kiko ding hi hang. Oh, halleluiah, halleluiah. Thu ngen ziahziah ding, thu ngen ziahziah ding hi hang. Topa maipha zong ding hi hang, Topa maipha zong ding hi hang. Na omna mun a man hiam? Na dinna mun a man hiam? Oh, Topa kisittelsak ding hi teh sanggam aw. Thu ngen in Topa mai-ah kiko in. Thu ngen in Topa mai-ah kiko ziahziah ding hi hang. Praise the Lord. Halleluiah. Ka nuntaknate hong puahpha ngiat ta in. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topa nangmah na kong kisam uh hi. Amen, amen, amen. Oh, tuni Topa nangmah lawnnate ngah ka hih manun. Halleluiah. Nangmah tung panin Topa hong luangkhia kammalte in kote nun. Oh, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Thu ngen in, thu ngen in, Topa maipha zong in. Na kitangsapte pulak in Topa hong pia ding hi. Na kitangsapte pulak in Topa hong pia ding hi. Na lungkhamnate ko in, na haksatnate ko in, aman hong dawng ding hi. Halleluiah, halleluiah. Topa nangmah in lam hong lak ngiat ta in. Topa aw, nangmah in, nangmah tawh lo in kote in kal khat zong ka suan zo kei uh hi. Oh, nangmah i hopihna te zong ka kisam uh hi. Tuni Topa nangmah in hong kigenkhiat thu le late Topa. Oh, nangmah hoihna hi semsem ta hen. Na vangliatna na tate tungah hong kilang semsem ngiat ta hen. Halleluiah, halleluiah, Topa nuam lua ung ei tuni Topa. Oh, thanem mite Topa thahatna hisak ngiat na hih man Topa. Oh, halleluiah, halleluiah, amen, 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 amen. Tuni Topa. Halleluiah. Oh, Topa aw, nangmah hoih. Halleluiah. Oh, tuni Topa nangmah thu nang khempeuh sangin Topa nangmah kong liansak zo hi. Oh, leitung ahih leh lungkhamna, mangbatna, dahna, kahna, khitui luanna hi. Ahi zongin Topa nangma thu sungah kote bek nuamsakna thuphate ka ngah ding uh hi. Oh, ka kisap pen uh Topa nangmah bek na hi hi. Oh, tuni Topa aw, nangmah kong kisam lai uh hi. Oh, a vanglian Topa nangman hong ompih ngiat ta in. Oh, ukzawhna minthanna Topa nangmah kong sam uh hi. Kong liansak uh hi Topa aw. Amen. Halleluiah, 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 halleluiah. Oh, tuni Topa aw, amen. Tuni Topa nangma lam, oh, na lampi hong khai inla Topa. Oh, kote lam hong lak den in Topa. Nangmah tawh lo in kote in Topa, oh, kalkhat zong suan zo kei nung ei Topa. Nangman ompih den ta in. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topa na kicing hi. Na vanglian hi. Amen. Halleluiah. Oh, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Amen, halleluiah, amen, amen. Oh, siangtho, siangtho Topa nangmah na lian hi. Na hoih hi, na kicing hi. Amen, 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 amen. Oh, tuni Topa, na vanglian hi Topa. Hola bakaramashin. Amen, halleluiah. Huri karamasandaba. Holy, holy karabasi karamasandabaka. Kurapakuri karama. Kuri karamasidi karamashida. Kuramashi karamasandaba kirabakara. Hura kuri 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 karaba. Hura pasi karamasi. Oh, hallelujah. Hura pas. Hula kika kaka. Uri karababa shada pama baba shida. Kori kiri karababa sanda. Amen, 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 amen. Amen. Hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Hu chi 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 chi. Ho, ho, ho. Hey, chi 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 chi. I bang lo na tate nong it hi Topa. Ola pa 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 pa, Topa lungdam ing, Topa lung, Kha Siangtho na sem ta. Kha Siangtho na sem ta, Kha Siangtho na sem. Oh, Kha Siangtho na sepna, Kha Siangtho na sepna. Mimal lungtang sung Kha Siangtho na man lawngin. Mimal lungtang sung Kha Siangtho in Topa, Kha Siangtho, Topa Kha Siangtho. Pasian Kha Siangtho lawnna. Hora pakara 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 pa. Oh, thuman theihtelna Kha Siangtho. Kha thatha kha pilna. Oh, kha mitte kihong khe mang. Oh, kha bilte kihong khe mang. Lungsimte kihong khe mang. Halleluiah. Oh, halleluiah. Kha nin daltanna khaktanna khempeuh Jesu min tawh kihong khe mang. Halleluiah. Chai, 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 chai. Lara pa ki ku karaba. Lara ma sanda ba ki karaba. Kuri karaba kasi karaba. Kuri karaba pasada. Hori ka pisa. Hora pa karaba. Lara ma si kuri karaba. Hori ki kapa papa. Ho cha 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 cha. Ho si cha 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 cha. Ho chi, ho chi, ho chi. Kurika, kurika, kurika. Hey, cha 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 cha. La rama ba ba ba. Kurika ba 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 ba. Hey, cha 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 cha. Oh, rabika, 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 raba ba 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 ba. Amen. Hallelujah. Oh, lungdam luang Topa, lungdam luang Topa. Topa nangmah hoih lua teh Topa aw. Oh, tunin Topa thu thukpite Topa nangman nong hilh hi Topa lungdam ung. Halleluiah, Rafa mai. Oh, oh, ri si di di di. Ora pa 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 pa. Ora pa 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 pa. Ora ma pa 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 pa. Kori ki di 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 da da da. Ora pa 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 pa. Lungdam la, lungdam la, Topa lungdam ung. Topa lungdam ung, Topa lungdam ung. Halleluiah, amen. Halleluiah, amen. Halleluiah, lungdam ung Topa. Amen, amen. Praise Jesus, Father, my. Jesus, thank you, Father. Jesus. Kha Siangtho, Kha Siangtho, Kha Siangtho. Oh, Kha Siangtho, Kha Siangtho, na sem ta. Kha Siangtho man thu gen ta in. Oh, mimal lungtang sung Kha Siangtho thu gen ta in. Oh, Kha Siangtho, Kha Siangtho nangman theihtelna. Oh, thuman theihtelna, thuman theihtelna. Kha Siangtho, Kha Siangtho nangmah Topa hong hilhtel ta. Oh, Kha Siangtho thei. Oh. Thuman lam hilh Kha Siangtho, tapidawte nusia lo, tunggam zuanzin mite a khut tawh hong len gige, huihpi na sia mahmah in, lungkia laitak hong ci-in, vantung innpi a zuan mi hong zui-in kong kha ding hi. Nasepna hun bei ta a, vantung tun ding bek om ta, kei min zong a om buang tam, Jesu si bek ka paulam. Halleluiah. Topa tuni-in nangma sisan bek paulam ung. Nangma sisan bek paulam ung. Tua sisan nih Jesu min bek kong um uh hi. Halleluiah. Tua Jesu Pasian bek mah kong muang uh hi. Halleluiah. Zion lampi ahi Topa tuni-in, aw, na salpa Sia Thang No zangin Malaysia gam tuni takin Zion UPC pawlpi ah Zion lampi ahi lampi luite tuni-in teltak siangtakin Topa ka zak theih manin nakpitakin ka lung uh dam hi. Tuni ka zakna bek hi lo Topa, zui takpi, nuntak takpi, um takpi, sang takpi dinga, lamlui mitang mi siangthote i lampi mah zui takpi dinga. Halleluiah. O Rabba Shinda. Tuni a tel lo tampi takte tuni tel theihna nangmah in Topa nong piak manin ka lung uh dam hi. Tuni tak ka ciah lo kikuan kibang lo ngiat dingin Topa, lamlui a tawn ding ka hi ta uh a ka lung uh dam hi. Vantung lampi tawn ka hi manin ka lung uh dam hi. Halleluiah. Hura masanda. Upkhelh theihna tangthu tuamtuamte khempeuh tuni in Jesu min tawh ka mangpha khak ta uh hi. Khauria di kharama sinda. O Israel-te Pasian khat bek. Tunin Gentile-te kote i Pasian khat bek mah tunin ka nei uh hi. Halleluiah. Ho rama si karama. Ho raba sanda ba karama. Lo raba baba. O ri karama baba sinda. Lungdam luang Topa Pasian. Tuni tak Topa, o hun haksa kawmkalah hih bangin Topa hun nunungah Topa, hun manpha hun kilawm, nangma thu manpha tampi takte nong zaksakna in nangma hong hehpihna hang bek mah hi Topa. Hunte nuamtak nong zawhpih lungdamna hong ko ung. Tu-in inn lam zuan ding ka hih mun un Topa, lamkal ah zong Topa buaina nong kaina vantung mite hong cing zihziah a, inn dong mah hong tunpih ngiat ding ka hih na hih manin ah ka lungdam mahmah hi Topa. Tuzan in zong Topa mangmanna mangmuhna na kammalte mah tawh Topa a thak a thakin Topa na hong telsak lai, hong hopih lai ding ka lungdam hi. Zing ciang ka hun neite zong Topa tua sangah a kicing zaw, a hoih zaw semsem ah hong makaih lai ding ka lungdam lai hi. Harama tuni tak mah Topa hunte nong zawhpih mah bangin zing ciangin zong Topa, hih sangin Topa na mi siangthote a lunggulh mite khempeuh zong nangmah hong puak lai ding na hih manin leh Topa, siapa mahmah zong Topa nangmah in zing ciang zong Topa tua sang a lamdang zaw mu le kam le khut le khete nangmah Topa a thak a nelna thak le Topa aw, tha thak tawh Topa nangmah kammal tawh hong puasak, hong pulaksak lai ding man ka lungdam lai hi. Halleluiah. Ho ri karama sanda. Ho ri karama sanda. Ho ri karama sanda. Ho hunte khempeuh nong zawhpihna lungdamna ko kikin leh hun om laite khempeuh zong na khut vanglianpi sungah khatvei a thakin hong ki-ap hang Topa Jesu ka Pasian aw. Amen, amen, amen. Hong pai bawk kile nei zing ciang tentan pen nai 3 a kipan ding maw? Thunget om ding, zingsang sunah thunget om ding. Tak ciang nai 3 pan tentan kipan ding. Nai 6 ah ding. Nai 8 le lang pan revival kipan leuleu ding maw? Revival khawmpi kipan ding. Nai 8 le lang pan.